Guinée, je vais en Afrique. S'il faut, mi hewtoyay kadi la Guinée, mi informa ɗo kadi CNRD on ɓe préparo. Parce que buy nangi e wowlugol ɗo inna, fii on ɗum jooɗoto ɗon ka caméraji moɗon ton e wowlugol, haɗi aron ka terre nder ɗo. Alors je dis au CNRD qu'aujourd'hui j'arrête les directs parce que je dois effectuer un voyage de 2 semaines. Ce voyage, c'est un périple qui va commencer en Europe, qui va se terminer en Afrique, et plus particulièrement en Guinée. Je demande au CNRD de m'attendre, parce que justement, j'ai appris qu'ils veulent me mettre en prison. Parce que justement, on estime que jusqu'ici, Tola est en train de dévoiler des choses qui sont parfois de l'ordre du secret d'État. Et que justement, on veut avoir Tola, faute d'avoir pu l'acheter, de l'avoir afin de l'amener à Coronthie. Alors, félicitations, bonne nouvelle pour vous. Je m'en vais en Afrique, je serai dans la sous-région et je terminerai mon voyage par Conakry, l'aéroport Gbessia international. Je ne me cacherai pas, et je l'ai dit publiquement ici, afin que vous soyez prêts. J'ai déjà envoyé le message à vous, que vous sachiez que je viens. Je viendrai en ma qualité de double national, donc binational, mais je viendrai avec mon passeport guinéen. Je rentrerai en tant que Guinéen, pour ne pas qu'on dise que si toutefois on l'arrête, on arrête un citoyen de notre pays. Non, je viendrai en tant que Guinéen. Et je vous lancerai le défi de me mettre dedans. Parce que justement, c'est ce que je veux. Et je sais que vous allez être nombreux à me dissuader de le faire. Vous allez avoir peur pour ma sécurité, pour ma vie. Je sais aussi que ma famille va paniquer, se disant que si toutefois tu viens ici, c'est fini pour toi. Justement, on veut en finir. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ربنا علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا واجعلنا للمتقين إماما. ويكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Musiɓɓe yiɓɓe, est-ce que hiɗen nantondirde ɗo? Est-ce que hiɗon nande lan moƴƴa ko mon e yewde kon ɗo? Awa kala naatuɗo, première des choses ko addotoɗon waɗ, haray on toraama ɗum ɗon ko partagugol ngol, partager, parce que hiɗon andi exactement Hajja Khadija Gaya wi'i le son est bon. Ceerno Alpha Sow Matakaw, ɗum ko e nder laafu on woni. Ko kamɓe woni ka ɓaawo ɗerol meɗen wi'eteengol ngol to Fuuta ka meɗen. Binta Ba, hari mi wayrima yiide moƴƴa, si na mi faawi mi haynike ɗo innde maaɗa nden. Binta Ba, hari mi wayrima moƴƴa non, menden, menden, menden. Kon ɗum faalɗa wiide ɗon, Binta? Mi faamaali kon ɗa wiide kon ɗon. Partage, partage moƴƴa no anndirɗon non fii kala ngol ɗerol meɗen ɗo, kangol hingol allabri kon ko tawata haray ɓe waɗde ɗon. Ibrahima Ba, Sierra Leone, haray mi salminima. Mi profita ɗo, mi salmina jama on fou, les cinq continents du monde. Mi fuɗɗoro Amérique, mi ara Asie, mi ara Europe, Australie e Afrique. Haray on fof on salminama. Mo kala innde muɗum e yettoore muɗum, nokku kala ka wonɗon e saa'i kala mo wonɗon e muɗum fewndo ɗo. Mi hiwro, mi tintingo ɓe, ɓe Lomé, ɓe Madagascar, Burkina Faso, Liberia. Mi salmina ɓe wi'eteeɓe ɓen Miw Mai. Miw Mai, mi anndaa haray, mi sikki ko sonnaaɓe woni ɓaawo kon ton. Ijjatu Bari, mi salminii ɓe. Hadiya Jallo, mi salminii ɓe kañum kadi. Mi salmina ɓe wi'eteeɓe ɓen Koto Issaga, ko wontirɓe Londres, kamɓe e sonna maɓɓe, Jaajan Kajjatu Ba. Mi salmina ɓe Londres ɓen fof, haray on salminaama. Mi yeggitaali ɓe Irlande ɓen kañum kadi, haray on salminaama. Alpha Usmani Bindi Jallo, mi yettiima hannde Ba, an kadi haray mi salminiima. Fit Show Fofana, mi yeggitay souvent haray salmingol ma ɗo. Mi salmina wano non kañum kadi ɓe wi'eteeɓe ɓen, ɓe wontirɓe ɓen fow waɗno ɓen tawano ɓen ka didugol juulirde nden Balaya. Mi profita ɗo, mi salmina ɓe Telimile ɓen fow, mi serkita ɗo ɓe Balaya ɓen, mi serkita ɗo kañum kadi ɓe Senta Monoma, e mi yeggitaali kañum kadi ɓe Keebu ɓen. Burwal Sunki haray salminaama, ɓe Kallamban ɓen kañum kadi haray fof salminaama, moodi haray ko raɓɓiɗi kon, mo kala e mooɗon haray salminaama. Eɗen fuɗɗaade ɗo haray yewtere meɗen nden, nde tawata nden hannde ɗo kadi, alhamdulillahi rabbil alamina, saakite yewtere nde moƴƴa, sabu hiɗen mari hannde ɗo révélation ji bus ɗi waɗeten. Woyte, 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 womaso, womaso, ala ko wonga woyen dondoroti, naxan dangi fe womma bogima jileri. Mbara wo xeybu, mbara wo tantu, mbara Ala maxandi, a ga santeya fi na xe mu yalangi, sende santiya nu yalangi fi me xebe, na xe mu yalangi jileri, Ala ga santiya fema. Haray, toutes nos pensées à ceux qui sont du côté de Kaloum, plus particulièrement ceux de Koronting, Boulbiné, pourquoi pas ceux aussi de Mankepa. Vous êtes tous salués et sachez que nous sommes de cœur avec vous, nous partageons avec vous ces moments difficiles que vous êtes en train de traverser présentement. Aujourd'hui, au menu, nous avons quatre points et des divers. Le premier point, haray on yaafoto ɗo, mi adda ɗum ɗo taw haray e français. Mohamed Bari, haray mi salminiima, an e Rafiu Ba, haray on salminaama. Kala ɓe wonɓe ndaarde ɓen ɗo, en salminiiɓe, wi'uɗen hannde ɗo, haray ɗen mari toɓɓe nayi e kuntoy. Le premier point que nous avons aujourd'hui, c'est celui de 5 ans après l'arrivée du CNRD et 4 mois après la nomination d'un premier ministre civil, il n'y a toujours pas de lisibilité. À quoi s'explique cette situation ? Nous allons tenter de faire un élément de réponse, un décryptage, une synthèse. Deuxième point que nous avons ici au menu, c'est crise économique et tension sociale suite à des actes posés par le CNRD. La question, se dirige-t-on vers un divorce entre les communautés ? Vous allez comprendre de quelle communauté est-ce qu'il s'agit. Ensuite, séjour d'Alpha Condé comme troisième point aux Émirats arabes unis, plus particulièrement dans la ville d'Abu Dhabi. La question qu'on se pose, on dit que c'est pour des soins médicaux, ça c'est ce qui est annoncé officiellement, mais la question qu'on se pose, est-ce que la junte ne cache pas quelque chose aux militants du RPG aujourd'hui qui réclament leur leader ? Quatrième point, c'est récupération des biens publics de l'État et les déboires de certains cadres du RPG. Nous avions dit des cadres du RPG, ce ne sont pas tous les cadres qui ont des déboires, dont certains, les comptes sont gelés et des passeports confisqués. La question qu'on se pose, que vise la junte avec une telle mesure ? Ensuite, nous avons des divers que nous allons vous annoncer. Haray jamaa on nanii ɗo toɓɓe ɗe adduɗen ɗen ɗo, on yaafoto ɗo non, haray yaha yilto on. Madame Binta Baylo Diallo, est-ce que hay fii haray mi salmini on ɗon? Lamine Wansamba, a salminaama, Yaaye Fayɓe, Mariama Ba, haray onon kadi on salminaama. Moodi kala wonɓe ndaarden ɓen ɗo, haray on salminaama. Toɓɓere aranere nde wi'uɗen ko ko tawata kon heɓii ɗo lebbi 5. Ɗen anndi Laay Mamadi Doumbouya, président de la junte ou le chef de la junte, himo yiɗi ngo o rangame, nde rangamere wi'eteende nden jowi. Déjà coup d'état on ko waɗa ko le 5 septembre, donc 5 mois après. Ko tawata haray gibi ɓe ari ka jullere Palais Mohammed V. Ko hanjoni en yaali ko laaɓi. Yaadu ndun ndu laaɓa, haray saakite moƴƴa yewtere nden, laissez tomber, on tient. Donc wi'uɗen non jooni landal ngal fii kala jooni ɓe ari lebbi 5 timmi, han jooni en yi'aali ko laaɓi e ko ko wona waɗeede ɗo. Jooni non ko honɗun haray waɗi ɗun ɗon? Ko tawata kon haray ɓe ardiri no moƴƴiri, kono no piiji ɗi woni e yaarde non, hannde kadi ɗi jilli e mbile. Ko ɗun woni landal aranal ngal. Landal ɗimmal ngal wi'uɗen crise économique, ko ɗun woni satteende e ɓitta ka jamaa on woni e naɓude ɗo fewndo ka yaadi kon ka cogguli. E ko ko tawata fewndo ɗo saare nden hino ñoññina, yimɓe ɓen hino fiidi, hino monondirani. Ka tawata fewndo ɗo leƴƴi goo hino ndaarindirde wasi ko ayɓe wondi, hara non ko kawtirɓe nun tawnooɓe haray non nantondiri moƴƴa. Wi'uɗen non jooni ɗun ɗon on, est-ce que haray fokkitaaka e ka yawgol tawa hara ko o jogee o accitee, ka tawata haray hannde kadi uttere dogay? Si tawi non haadu ka yo uttere ɗon tun, haray ɗun ɗon kadi ko yettude Allah, ko ɗun woni haray landal ɗimmal ngal waɗɗen ngal. Landal tammal ngal wi'uɗen nden toɓɓere ɗon ko ko tawata haray Alpha Condé ɗen anndi neeɓataa hara timmi lewru gibi o yalti, mi sikki ko le 21 janvier woni ka o yalti Lagine. E inna himo naɓa ñawndegol. Gibi non o yehi o hewti Abu Dhabi ton, ɗun ko e nder Émirats arabes unis on. No ton ko tawata haray woɓɓe tanti haray humpondirgol e makko. Enen e wi'uɗo na ñawndagol o yehi ko ɗaɓɓere kalti. Kono no ton goɗɗun goo kañun kadi ka junte on tawata haray no suuɗi jamaa on, particulièrement militant ɓe RPG ɓen tawɓe ɓen ɓe rewi kore e payanɗe fii humpondirgol e makko, kono ɓe ronku taw Wi'uɗon ko honɗum woni tigi tigi ko ɓe woni e suuɗude militant ɓe ɓen. Haray non ɓe ɓe RPG o ɓe arɓe ɓatoo ɗo moƴƴa kon ko tawata haray ɓe suuɗa fii en waawuɓe anndinde. Toɓɓere nayaɓere nde wi'uɗen récupération des biens publics et déboires de certains cadres du RPG. Eɗen anndi fewndo ɗo ni CRIEF on memminike warin hay e ɓe fokkiti yawgol jooni hara na wi'ugol jawle ɗen tun kaalisiiji ɗin yawgol hetta, mais kon ko tawata kañum kadi haray ko ɗin wonaaɗi e huutoreede, ɓe inna ɗum ɗon bien public, wano cuuɗi, wano maakitiiji, wano oteeji, sifa ɗin ɗon piiji fow, ɓe inni ɓe geray ɓe hettay. Ɗen anndi no tawa e nder muɗum o avion Air Guinée, mo tawata haray ɓe faala anndude ko honno wonirno fii makko. Jooni non ka ɓe tawi ɓe ƴettii ɗo une vitesse supérieure fii yawgol ƴanta ɗum ɗo. Wi'uɗen ko honɗum woni tigi, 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 tigi ko ɓe hooli kon ka tawata, accon hakke taw, ko tawata kon haray, hannde ɗo ino woodi cadre ɓe RPG goo tawɓe haray no inna e nayi yaltu e leydi ndin, passeport ji maɓɓe jaɓa, woɓɓe goo kañum kadi haray compte ji maɓɓe no gela. Wi'uɗen ko honɗum woni haray tigi tigi ko CNRD on woni ko fokkintinani ɓe militant ɓe wonnooɓe e wallindirde ɗo e kañum Alpha Condé. Toɓɓere jowaɓere nden ko kuntoy toɓɓe. Haray piiji buy hino nder ton ɗi tawata e nder en yewtay fii muɗum. Mi torike non Alla tawɗon ko kanko newnani en haray fottitugol hannde ɗo. Hiɗen anndi woowi e jumaare nden en woowa waɗugol tintidugol. Kono on anndoyay ka fen ko honɗum waɗi si waɗuɗen haray ka ñalla, ka jemma juma ɗo haray nde yewtere meɗen. Mi torike Alla newnanɗo en on yo waawu heyɗintinde nde jonde meɗen ɗo. Yo o newnanan mi waawa addude kon ko tawata haray no wondi e nafa. Onon arɓe ɓen ɗo fow tawɓe ko kumpa ardiri ɗo ma joopugol wonde ma haray on heɓay nafa ko aran ɗon ɗo kon. Yo Alla newnan on annuye moɗon ɗo aron ɗo. Si ko annde marno ɗon nde ɗon iwa ɗo hara annde nden ɗuytike. Si ko ɓitta e satteende marno ɗum, mi torike Alla kanko woni ittoowo on yo sabinɗinan ka yewtere ɗo. Ɗum ɗon iwira no bullal ittirte e nder koyngal yuwingal. Mi torike Alla yo hawrindin en e sawaaba e kon ko mi yewtata ɗo. Mi fura kon ko ɓuri e feewude e yewtere, onon kadi faamon kon ko ɓuri e moƴƴude e faamu, huutoron no ɓuri e moƴƴirde non. Haray non si ɗum ɗon laatike, annden haray ko Alla woni ko moƴƴi e meɗen, yetten mo kanko hay si en nanngaali mabbingol fii an on, sabu ko min nelaaɗo wonɗo e yottinde e moɗon ɗo. Si asku muɗum non waɗi, ɓay haray no woniri non neɗɗo on hinaa timmuɗo, haray goo goo taw annde ko seytaane woni ko faljini. Men torike Alla non yo woɗɗin mo e meɗen enen fow. Si tawii kadi haray hinaa ɗum ɗon fow e muɗum, annde neɗɗo on hinaa o timmuɗo, haray no woniri non hiɗon ndaarude lan ɗo, ko ɗerol meɗen en fow ɗo ni, ko centre de données et de recevoir, ko ɗum woni haray en jaaɓondiray ɗo woni. On lellitay ɗon haray kon ko tawata eno lelli ɗon, anndon non wondema haray neɗɗo kala ko falji o, no ɓe wi'irta non, tout ce qui consomme du sel oublie. Allahumma amin, ya rabbal alamin. Haray hiɗen fuɗɗaade hannde ɗo kadi yewtere meɗen nden. Saakite non moƴƴa haray yewtere nden. Partagez très bien, partagez au maximum, comme vous le savez très bien. Aujourd'hui, il n'est plus un secret pour personne que nous qui sommes dans les réseaux sociaux, nous sommes visés. Par quoi ? Par des hackers qui essayent de prendre le contrôle de nos pages. Ça, c'est la première des choses. Deuxièmement aussi, vous savez, malgré que vous soyez en train de nous regarder présentement, combien de minutes depuis que nous avons commencé notre direct, à peu près quoi, 13 minutes depuis que nous avons commencé ou 14, nous sommes à plus de 2100 personnes. C'est un exploit énorme pour ceux qui savent qu'aujourd'hui, on peine vraiment à avoir une visibilité parce que quoi ? Parce que des personnes ont décidé que justement, ces personnes-là aussi vont faire le combat à leur façon. C'est-à-dire que nous qui dénonçons, eux aussi vont se mettre aussi à nous combattre. Mais qu'à cela ne tienne, nous allons faire la lutte à notre façon aussi, parce que ce n'est pas interdit et qu'heureusement, il y a plusieurs canaux pour pouvoir s'exprimer. Parlant justement d'expression, aujourd'hui, nous sommes quoi ? Nous sommes le 11 février 2021. Il est présentement 21 heures passées, 20 heures passées de 58 minutes en temps universel. Où que vous soyez, soyez les bienvenus et sachez qu'aujourd'hui, nous allons vous mettre au parfum, au bain de l'actualité qui se passe dans notre pays. Vous savez très bien qu'aujourd'hui, nous avons donné la date en commençant notre direct. Il est sans doute plus de 5 mois depuis que le CNRD est arrivé. Il est à rappeler que c'était la matinée du 5 septembre, un dimanche, 2021, qu'il y a eu un coup d'État qui a renversé un monsieur qui s'appelle Alpha Condé. 5 mois après et 4 mois après la nomination d'un premier ministre civil, on ne voit toujours pas de lisibilité. Les crises sont là, ce que nous dénoncions, ce que nous combattions était là. Pourtant, pourtant, il y avait eu un espoir avec l'arrivée de cette junte, à sa tête un certain colonel, un jeune colonel dans la quarantaine, début quarantaine, qui s'appelle Mamadi Doumbouya, que nous nous appelions ici affectueusement général LMD. Non seulement il a perdu ce titre de général, mais aussi il a perdu la confiance. Pourquoi ? Parce qu'ils ont posé des gestes qui ne réconfortaient pas et qui ne rassurent pas. Un, d'abord, il a promis qu'il n'y aura pas de recyclage. Deux, il a dit qu'il n'y aura pas d'exclusion, ce qui est un peu contradictoire, mais qu'à cela ne tienne, nous l'avions compris à notre façon. Fort malheureusement, d'abord, pourquoi cette crise, nous allons l'expliquer, parce que la question était de savoir pourquoi. Donc, wi'uɗen, ɓay haray CNRD on ari en yi'i han jooni ko ko tawnoɗen kon fof hiɗen cippirde contre muɗum. Est-ce que hino nanaade moƴƴa yewtere nden? Modi Abdoulaye Teli Diallo, woɓɓe inni ɗo volume. Mi anndaa si tawii ko perturbateur ɓe woni e wiide ɗo, est-ce que hino nanaade moƴƴa, est-ce que ɗon nanude? Pour avoir le pouvoir en Guinée, il faut négocier, surtout le, pas forcément. Pour avoir le pouvoir en Guinée, il faut être juste engagé, téméraire. Oui, ok, woɓɓe inni hino nanaade. Alpha Oumar Diallo, est-ce que Ibrahima hino nanaade? Ok, Lamine Wansang inni le son est bon. Awa haray wonɓe e gérant nden page on, so yii goɗɗo eno adda ɗo wi'ugol volume, yerte mo dans un premier temps, yo redémarre téléphone makko on. Si o continue wi'ugol ngol wondema le volume n'est pas bon, ma o insinue ɗum ɗon, haray virer la personne dehors, parce que haray en anndi ko ɓen ɗo woni tawɓe ɓen. 2300 personnes et ça continue de monter, saakite, saakite, kara alɗo naati taw, adore taw haray saakitugol yewtere nden ɗo, si jooɗo ɗon fuɗɗoɗen yewtude bala. Ɓe wi'eteeɓe ɗo King Khalid, ɓe inni le son est bon. Donc, wi'uɗen 5 mois après, gibi CNRD on ari ka laamu, e 4 mois gibi ɓe nomi premier ministre, han jooni en yaali ka fokkiti. Mi informa on ɗo non, ka fewndiɗen ɗo ni, ko honɗum waɗi so yii piiji taton manji waɗuɗi ɗo, ko honɗum waɗi haray yi'uɗon o bain de foule waɗuɗo ɗo. Ok, haray Modi Amadou Diallo Kumpital wi'i en ɗo le son est bon, Zak Together as One kañum kadi wi'i le son est bon. Donc haray yaafoɗon ɗo hannde kadi hara mi ndaarali commentaire ji ɗin pour qu'on puisse gagner en temps parce que en niɓɓi moƴƴa non. Wi'uɗen ko haanuɗen faamude ɗo taw on yii affichewal ngal waɗano, mais après ɗum ɗon kañum kadi affichewal ngal haray ngal itta, anndon non ngal affichewal waɗangal ɗon, ko duwano ngal waɗeede au mois de décembre. Ko honɗum waɗi ngal retardina? Ko parce que justement ɓe waawano joƴƴinde CNT on. Après, délégation yawnooɗo on, mo CNRD imminno, délégation gouvernementale yawnooɗo on Abuja, yewtidoy e CEDEAO on ton, ɓe foduno wondema hari CNT on joƴƴinteno avant la fin de l'année. Justement non kañum Mandiang Sidibé, tawɗo on kadi ko kanko woni ɓaawo koye t-shirt toy koye mi wowlanno on fii muɗum ɗo, wi'ugol ɗon bonne année peuple de Guinée e CNRD, mi yeggiti on ɗum kam mi wowlanno on ɗo. Haray ko ɗum ɗon fof wonno ko ɓe moƴƴindinno au même moment ngal pancartewal ɗon ko gibi on tuma ngal duwanno waɗeede. Malheureusement, fii maɓɓe ɗon ɓe ronki waɗde pancartewal ngal on tuma. Ɓay non hannde kadi ɓe joƴƴini CNT on, ɓe waɗoy non ngal pancartewal ɗon. Ko honno waɗiri si tawi haray ngal itta ton, e ko honno kadi ko jonnunoɗen consigne ka feƴƴi ɗo, est-ce que hino huutoraade moƴƴi? Haray ko mi watta on yiyataade ko raɓɓiɗi kon tawo. Hiɗon anndi ñannde goo mi yeetino on ɗo min ni cippiro ngon ko lannungo. Woɓɓe yawiti, woɓɓe hooli. Alhamdulillahi Rabbil Alamina, cippiro ngol le ngol lanni on tuma. Kono ko ngon cippiro tawno ngo ngon ko contrat de Alpha Condé wonno waɗeede fii darnugol mo ka fokkiti. Aw ɗo hannde kañum kadi on est quoi, le 11 février, haray annde ngo cippiro ɗo kadi ko lannungo. Ko honɗum woni haray non seedeeji ɗin cippiro ngon ko lannungo? Ko ɗeɗɗanooɓe itti ɗeɗɗande nden, ɓanni goɗɗo goo kañum kadi, o geri haa kan kadi o yolli ka nder ɗeɗɗande nder ɗon. Na faute meɗen, ko kamɓe woni ko waɗi ɗum non, parce que hari enen hiɗen fondi wondema en gollida e maɓɓe. Hannde ɗo non seede wondema ko ɓittiiɓe, pour votre information, remaniement ministériel d'ailleurs hino fokkiti. Ko ɗum non waɗini on remaniement ministériel. Hannde ɗo non miɗo ari ɗo non naadugol njaare moƴƴa. Ok, goɗɗo ari ɗo inni. Miɗo ari ɗo hannde naadugol moƴƴa njaare e nder foññe CNRD on, na gouvernement on. Fii honɗum mi woni e wi'irde CNRD on, parce que hannde ɗo kadi si Alla jaɓi, mi puusay ɓe ɗo ɓe waɗa erreur. Ko no mi puusirta ɓe ɓe waɗa erreur, on faamay ka yewtere an, ko no mi puusirta ɓe ɓe waɗa erreur. Fewndo ɗo ni, il y a un remaniement ministériel tawɗo ino fokkiti. Ko ɗum no waɗini on remaniement ministériel? Ɗen anndi e yiyata hannde curki no waɗa tawa yiite ara ley ton. On fop o yii hannde ɗo hinaa ko suuɗani jamaa on wondema CNRD on ko ari kon fokkitande nden ɗo fokkitino no labira, kono fewndo ka fewndiɗen ɗo ni, woɓɓe hay e fuɗɗike yaltude inna sinda fewndo tawno hari Alpha Condé no ton. Ñande goo non, si ɗon maanditino, mi wuno enen Lagine duɗande meɗen nden no tiiɗi. Sabu enen lanɗo arɗo wo en wi'ay sinda iwno ɗon. Haa mi inni miɗo tori Alla, ko mi hulide on tuma ko wota ñande goo kadi hewto innoye ndikka Alpha Condé. Yimɓe buy addi commentaire ji inni Alla dandu en ɗum ɗon sabu Hiɗen tori Allah wota en heɓu goɗɗo hurmuɗo ma bonɗo ɓuri Alpha Condé, naadoowo en e sonja ɓuri Alpha Condé. Ko ɗum wonnoo ko yewtunoɗen on tuma. Hannde ɗoo non, malheureusement, ko ɗoo woni ka fokkituɗen. Sabu jaytaali ɓurtu sattude. Fii honno non woni jaytaali ɓurtu sattude? Eɗen anndi e wi'iino fewndo tawnoo Alpha Condé noomi gouvernement makko on à compte-gouttes, ɓee ɗoo kañum kadi ko ɗum ɓe ari ɓe jembi ɗon. Fewndo Conté, anndunooɓe maanditi sans Conté, Conté kanko hari si o noomayno gouvernement makko on, ko e nder jemma gooto ɓe meblayno gouvernement on. Si ɓe waɗay remaniement kadi, ko e nder jemma gooto remaniement waɗetenoo ton. Alpha Condé ɓay o ari, o jikkini yimɓe ɓen ɗoo hannde kadi nomination ko waɗata ko à compte-gouttes, c'est-à-dire ɓe nooma hannde goɗɗo, janngo, faɗɗi janngo, ma ɓe waɗa nayo non, non, non. CNRD on ari kañum kadi répéti la même chose parce que ari ɓe faalano gagnaade en temps. Mais no wi'irɗen non, ko dolokingi sanza, ɓornaaɗo ɓorneteeɗo on han jooni ko kanko gooto on. Kono non ɗum ɗoo woniri. Gouvernement hino anndaa tawde transition si ari e laamu, ko yimɓe tawooɓe taw haray ɓe alaa mbuuɗi, ɓe jonnetaake kadi mbuuɗi. Woɓɓe non hino ara ɓe heɓa chance nde ɓe renversa régime hara mbuuɗi no woodi. C'est le cas par exemple Burkina Faso, ma par exemple wano Mali fewndo ɓe ari ɓe renversi IBK. Malheureusement Lagine non crise mo marnoɗen on, heureusement pour nous ko caisseji wonnooɗi vide ɓe imminoo ɓe ari ɓe tawi. Ko ɗum waɗi, ko ɗum waɗi d'ailleurs ɓay ɓe inni ɗoo hannde kadi attache ma attaquegol crime de sang ji ɗin e crime économique on, kamɓe ko crime économique on ɓe sutani taw on faamay ɗoo non ko honno yuɓɓondiriri. Ko ɗum waɗi si ɓe sutani ɓen ɓe ɓe anndi gogo hiɓe monanino. Donc à l'intention de tous ceux qui sont en train de se poser de questions, pourquoi ce sont les crimes économiques qui sont mis à l'avant? Un d'abord, c'est pour faire une vengeance contre ceux-là qui étaient dans le système. Un, deuxièmement aussi pour renflouer les caisses parce que les caisses sont effectivement vides. Mais aujourd'hui, le problème, c'est où? C'est lorsqu'on veut exiger à certains ministres, à certains chefs de cabinet, à certains secrétaires généraux de donner un résultat satisfaisant alors qu'ils n'ont pas du tout, d'abord, les moyens ne sont pas mis à leur disposition. Deuxièmement aussi, ils n'ont pas les mains libres. Et comment s'explique cette situation? Un d'abord, c'est lors de la nomination, lorsqu'il y a eu nomination d'un premier ministre. Ce premier ministre, contrairement à la charte qui stipulait que c'est le gouvernement et c'est suite à la proposition des membres du gouvernement par le premier ministre qu'il y a nomination du gouvernement. Sachez que seuls à peu près 30% des ministres nommés dans ce gouvernement du CNRD, le gouvernement de monsieur Mohamed Béavogui, seuls à peu près 30% sont le choix du premier ministre. Le reste, les 70%, sont des personnes proposées par le CNRD et nommées par le CNRD. Donc d'abord, premier bémol, premier problème. Faamon ɗon, donc haray on yaafoto ko tawata kon yaayilto on hino waɗude. Gouvernement on hannde ɗoo taw en inni remaniement no fokkiti. Kono ɗum no waɗi no remaniement ko kon ko tawata ɓe yi'i huunde alaa sottude. Ɓe yi'i taw déjà woɓɓe hino menaci wondema ɓe jonnay démission maɓɓe. Kono ɗum no waɗi si ɓe démission de gogo taw, hiɓe jonna hoore nden kono koyɗe ɗen hino joga. Han jooni ma hiɓe jonna koyɗe nden hoore nden no joga. Ko honto non ɗum ɗoo fuɗɗi? No fuɗɗi taw e nomination gouvernement on. Ɓay en anndi charte on ko wi'i wondema premier ministre jo noomete tawɗo haray ko kanko proposata membre ɓe gouvernement makko on ɓe validé donc par le président de la République ou le président de la transition. Malheureusement, hinaa no waɗira. Donc ko à peu près 30 e nder 100 on woni ko tawata monsieur Mohamed Béavogui woni ko toɗɗi wi ko ɓee ɗoo. Luttuɓe ɓen fof 70 ɓe ɓen ko CNRD on woni suɓiiɓe. Ɗum ɗon non hiɗen anndi CNRD on ko nébuleuse mo tawata jamaa on hari annda. Kono no saa'i o woni e yarde non on anndi ɓurɓe ɓen e maɓɓe ko homɓe woni CNRD. Qu'à cela ne tienne, continue. Ça, c'est d'abord premier problème ko tawata kon haray waɗi en alaa e yi'ude hino sotta, en alaa yi'ude hino jayta. Haray ɗoo non mi faala taw yiltitaade e yewtere ɗoo. Fii on waawo faamude moƴƴa ko ko wonɗen e yewtude ɗoo. Ka aduna ɗoo ko yimɓe ɗiɗo woodi. Ɓe yimɓe ɗiɗo kañum kadi daƴƴere maɓɓe nden ko e gooto iwi, no wi'iri non, no Alla daaliri non ka nder deftere makko. Ɓe yimɓe ɗiɗo ko ɗin calɗi ɗiɗi haray yaltuɗi e ngal leggal gootal. Arano on e maɓɓe ko on annduɗo, ɗimmo on e maɓɓe ko on mo anndaa. Fii honɗum mi woni e yiltitaade ɗoo, ko fii on waawa faamude moƴƴa e yewtere nden, parce que ko ɗoo woni ɓunndu mayre on ka tawata haray si en fokkitiraa ɗum, on waawataa faamude moƴƴa situation mo wonɗen e muɗum. Ɓen yimɓe ɗiɗo wi'uɗen ko on ganndo e on mo anndaa. Ganndo on non kañum kadi no mari calɗi ɗiɗi, on mo anndaa kañum kadi no mari calɗi ɗiɗi. Ndun salndu ganndo tawɗo on ko o ganndo, himo anndi kadi ko o ganndo, on ɗon on ko jokketeeɗo, ko on woni ganndo duwaaɗo fewjineede e muɗum, on ko yewtetee kon jokkee. Ɗum ɗon ko salndu arandur ɗum. Ndun salndu arandur ɗon kadi wi'uɗen hindu mari callun to sokku ngo kadi on ganndo fahin, kono on ganndo tawɗo hara o anndaa ko o annduɗo. On ɗon hannde kadi ko welsindiiɗo o wi'etee maa ɗaaniiɗo, donc on ɗon hino haanaa findineede. Ɗen anndi non ɗerol meɗen ngol ɗo en wi'i ko hakkil, faamu e pinal. Donc kin non hakkil en yewtino fii makke, en yewtino kañum kadi faamu, en yewtino fii pinal ngal. Kono pinal ngal non jooni ko findingol ngol. Donc hiɗen anndi si ɗen mari ganndiɗuɓe fewndo wonɓe e ndaarude en, no ton tawɓe ko ganndiɗuɓe, kono hara ɓe findinaaka, ɓe anndinaa wonde may ɓe wondi e ganndal. Wano non kadi no ɓen tawɓe hino mari ton haray atuuji ɗi tawata ɓe anndaa ko atuuji tawɗi ɓe waaway wallitorde. Si en iwii ndun salndu ɗon, yahen non kadi salndu ɗimmuru ndun, ɓen ɓe tawata ɓe anndaa. Ɓen non kadi ɓe anndaa ɗon, wano no woniri non ka annduɓe ɓen ɗaa, ɗon kañum kadi ko calɗi ɗiɗi woni ɗon. On mo anndaa, kono taway mo anndi wondema o anndaa, on ɗon o mettaa gollidude e muɗum, ko on ɗon wi'etee ko majjuɗo. On ɗon on, si a ɗowii mo ka laawol, ko laawol ngol woni ko o majji, si a tindinii mo, o waaway hettude laawol ngol. No wayi wa ka goɗɗo fokkitata e nokkuure, o ara haa e ɗate cele ka tawata ngala no hammiri ka nano, ngala no wonndiri ka ñaamo, o anndaa ko hongal maggal jokketee. Alla newnana mo o heɓa goɗɗo, o lanndoo on ɗon, par exemple, yahugol Koola Buññi ko honto yaaretee, yaarugol kañum kadi Boke ko honto yaaretee, o yeetee ɗon non, annda hannde kadi, ko exemple simple mi woni e jonnude, o annda ko hongal e majje jokketee. Oo ɗoo o bona parce que mo anndi o anndaa. Kono ko hombo woni hulɓiniiɗo on? Ko on tawɗo anndaa, kono hara o anndaa kadi o anndaa. Oo ɗoo Arabuɓe ɓen ɓe inni mo ahmaq. Si tawi arano on ɗaa ɓe innuno mo on ɗon ko aalim, ɓe ari ɓe inni oo ɗaa jaahil, ɓe ari ɓe inni oo ɗaa naa'im, kam ɓe ari ɓe inni tammo on ɗaa jaahil, oo ɗoo kañum ko ahmaq. Ko honɗun no woni ahmaq? Ko on tawoowo on ko o majjuɗo, kono ko o maccuɗo majjere nden kadi. Wallugol non on ɗon, ko ɓe inni ko yaa woɗo mo taw, si tawi ko maa gollidon ko yaa geru taw yaltinaa mo e ngam maccayaagal makko ngal o woni e waɗande nden majjere ɗon. Donc, kanko emo mari étape ji ɗiɗi ɗi o waɗante. Ko yaa yaltin mo taw ka tawata ɗon ko o maccuɗo majjere nden, si waawaa mo non yaltinde kañum kadi e majjere makko nde woni e muɗum nde. Mi torike on non, onon wonɓe heɗitaaɓe lan ɗoo ɓen, gere hara si on tawaaka e arano on, wone e ɗimmo on maa ka satti ɓiɗi woo wonon e tammo on, kono ko wota on wonu e nayaɓo on. Ko ɗun waɗi si mi yewtiri nde yewtere ɗoo, ko parce que si on waawaali faamude taw situation on, ko honto ŋakku on woni, on waawataa faamude ko honno ƴettitirɗen gibi ɗoo, sabu cippiro ngon ko lannungo. Kono ko honno gerdirten ka lanni ɗoo waawen lannitoraade hara sifa ko wannoo kon ko feƴƴi kadi waɗaali. Ko ɗun mi faalaa haray yo on jento lan ɗoo. Donc, wi'uɗen taw choix gouvernement on hinaa kañum El Hadj Mohamed Béavogui woni ko suɓi ministre ɓe muɗum ɓen. Ko woɓɓe suɓaa ƴettaa jonnaaɓe ɗon kadi déjà taw communication aray alaa e coordination hakkunde kañum premier ministre on e membre du gouvernement on, malgré retraite mo ɓe yawnoo ɓe waɗoyi on kaliya. Deuxièmement, kañum kadi ɓen ministre ɓe suɓaaɓe ɗon kañum kadi ko normalement ko kamɓe duwa suɓaade ɓen ɓe ɓe gollidata e muɗum. Ɓen ɗon kañum kadi ɓe accaaka ɓe suɓaa, ɓe parachutana woɓɓe goo kañum kadi ka giɗaale giɗaale, ɓen ɗon kañum kadi waɗaa ton. Jooni non, si tawi almaami on hino mari salliijo, tawoowo kanko ko leere nde o faalaa on o noddinta, naa tuma almaami on faalaa, maa si o wi'i, par exemple, o waɗi ruku, o wi'i Allahu Akbar, oya wi'i Allahu Akbar, kono so o wi'i o sami Allahu liman hamida, naa Rabbana walakal hamdu on ɗaa woni e wi'de, wonɓe e juuliduɓe e maɓɓe ɓe waawataa faamude ko honɗun e julde wona e waɗeede. Ko on situation fewndo ɗoo wonde e muɗum. Donc, chef de cabinet ɓe ɓen, hinaa ɓen ɓe ministre ɓe ɓen suɓi. E kañum kadi tammun ɗun ko kon ko tawata kon haray coordination non jooni alaa ton, donc feuille de route mo ɓe jonnanoo on kaliya, e ɓeeɗa kañum kadi ñande ɓe recrutanoo ko ɓe yeetaa kon ɗin ɗon ɗiɗi hiɗe lurri. Jooni non mo kala e maɓɓe si arii hewtii ka golle muɗum, ministre jon wi par exemple ko ɗun ɗoo waɗeten, chef de cabinet jon no wiide ko ɗun ɗoo taway ɗi lurri. Hande kadi mo kala e maɓɓe wi'a ko adduɗo ma on woni ko on woni addimmi. Donc ɗun ɗon taw déjà ko problème taw. Ensuite, nayaɓun ɗun ko kon ko tawata kadi ɓe alaa ressource financière, jawle ɗen ɗe fuɗɗorɗen ɗen yewtere meɗen ɗen. Wattane non yila moƴƴa ɗon faamun, haɗi mbuuɗi wona ko piiji ɗiɗi. Go'o goo yerɗi ɓe joginoo ɗin, ɓe gollitiraali ɗi no haaniri non, ɓe waɗi corruption ji, ɓe waɗi dilapidation, ɓe waɗi kala ko annduɗon bonnay jawle si goɗɗo jonnaama ɗe e hoolaare. Ɗimmel ɗun e muuɗun ko kon ko tawata en ɓiƴuno gouvernement on kañun kadi haa foro ƴoɓii si ɓee ɗoo immi ɓe ari. Donc ɓe ari ɓe tawi kañun kadi keesji ɗin kañun kadi ko ɓurtuɗi laaɓude. Kono ko keesji ɗin woni vide, hinaa kamɓe jiifaaji maɓɓe ɗin e keesji maɓɓe ɗin. Ensuite, kon ko tawata ɗon non ɓe ari ɓe hewti ɗon ɓe tawi mbuuɗi alaa, normalement gouvernement kadi no mari ɗen dambuɗe ɗe hoɗɗotoo fii yo mbuuɗi ar. Waɗen ɗon non jooni pause, min yewta on ɗoo non kañun kadi kon ko tawata kon waɗii ɗoo jamaa on komanti kono ɓe faamaali kon ɗun waɗini ɗun ɗon. En janngii ɗoo maa en humpitike licence 4G mo MTN kañun kadi soodi on. Mo tawata on haray nden soodande maɓɓe ndon, normalement kañum Orange Guinée heɓirno on ɗon fayda double montant ko ɓeeɗa soodiri kon. Kono no waɗi ɓeeɗa non waɗana ɗum ɗon rabais? Premièrement, ko ɗon non waawton faamude ko honɗum waɗi si wonnooɗo gollude MTN goo kañum kadi ƴettaama e o gouvernement ɗo. Premièrement, ko ko tawata kon taw 4G on valeur mo marno on fewndo ma Orange soodunoo mo e fewndo ɗo na gootum. Pour faire simple, hiɗen anndi téléphone si innama par exemple, ni iPhone 11 hino yalti, ko exemple wonmi e jonnude. On iPhone 11 ko yeeyetee ko nde hitaande ɗo, si wonoyi duuɓi ɗiɗi, na on prix ɗon gooto o yeeyetee. Parce que hannde ɗo ni ko 5G wona yewteede fii mum. Donc ɗum ɗon ko première explication on. Kono ɗon ko tippinoo o, ko tippinoo waawata no baissude à 50%. Ça, c'est d'abord première des choses ko haanuɗon faamude. Deuxième des choses, ko honɗum waɗi kañum kadi si licence on MTN heɓirii mo ko hoyi, ko kon ko tawata fewndo ɗo ni ɓe ɗaɓɓirde dambuɗe ɗen fof no ɓe heɓira mbuuɗi ɓe waawa jonnude ministère ji ɗi no ɗi tournira. Itten non pause on ɗon, en alaa wowlude troisième raison ko tawata kon effectivement golloowo ton ɗum hino tawa kadi e ɓen soodooɓe ɓen, c'est-à-dire soodoowo on e yeeyoowo on hiɓe nantondiri hakkunde maɓɓe nder ton, donc ɓe waawi wallindirde prix on kadi hara jolay. Na ɗum ɗo woni ko importi en, ko honɗum woni ko importi en kon ko piiji ɗiɗi. Goo goo seede caisse ji ɗin ɗi heɗɗi ko vide ji, ko ɓiɗɗeɗɗuɗen ɓe kon, e que si en continue ɗeɗɗugol ngol ɗo en heɓataa ɗo hay lebbi ɗiɗi wattotoɗi e ɗiɗo haray ɓe yani. Ko kon ko tawata seede hiɓe fanɗi, ɓe mankiri mbuuɗi, hiɓe yeeyude, ɓe jogii ɗum. Anndi ɗum ino wayi wa goɗɗo tuma o mankira mbuuɗi, hara mo mari non keyewe. Par exemple, mo jogii téléphone makko, o yaha o banja on, ma o tolma mo, ma o joƴƴina mo seeke ko wiyetee kon, fii o waawa heɓde. Ɗum ɗo déjà ko seede on, yo on faamu caisse ji ɗin ko vide. Deuxièmement, kañum kadi on yii o ɗuma o rencontre mo ɓe waɗi ɗo, ka tawata kañum Colonel Laye Mamadi o nodditi kañum ɓen ministre ɓe, kañum ɓen chef de cabinet ɓe, yewtidugol e maɓɓe, anndina ɓe, wota ɓe décourage, ɗum ko go'o taw. O anndina ɓe kañum kadi wuyi himo habbornoo ɓe résultat, o yii résultat on heɓaaki, kono wota ɓe décourage fii ɗum ɗon on, parce que hiɓe tanƴini ka mbuuɗi arata. Fii honɗum non o waɗini ɓe nde yewtere? Anndi ɗum no wayi tuma e marɗa ɓiɓɓe maaɗa, hara ɗa anndi heege no woodi, ndaara non nde wureere sagginaande, hara goɗɗum alaa nder ton, fii yo ɓe yiw ɗum ɗon, ɓe ndaara ɓe tanƴinoo goɗɗum defete, fii yo ɓe ɗaano entre temps. Ko exemple mo woni jonnude. Mbuuɗi alaa, hiɓe ndaarude ko honno ɗi mbuuɗi heɓirte, ministre ɓe ɓen no exigana yo ɓe waɗu un bon résultat. Alors que en yewtiino ɗi tati ɗi addunoɗen ɗin ɓaawo ɗo, ko tawata kon déjà taw ko ɗon taw woni fokkitande nden nde kaani. Aren non jooni e situation actuelle on ka tawata ɗo, woɓɓe e maɓɓe ino lannda waɗugol goɗɗum, woɓɓe e maɓɓe kadi nani yewtere nde wi'ɗen nden hiɗen lanndiiɓe yo ɓe démissionnu, parce que si ɓe démissionnaali ton, si o gouvernement ɗo yani ko heɓuno gouvernement Alpha Condé on ko ɗum heɓata ɓe. Donc woɓɓe e maɓɓe fuɗɗike heɓude nden feere ɗon wi'ugol ngol wondema hannde ɗo si ɓe yaltinaama ɓe yehi mission tun ko ton ɓe woniroyta ɓe démissionna. Donc faame on information ɗo, remaniement ministériel no fokkiti. Kono ɗum no minniri on mi waɗay njaare ka nder foññe maɓɓe, ko parce que une fois mi wowli ɗum ɗo hannde kadi, ɓe waɗata remaniement o, parce que wonay haray ɓe jonni men goonga e kon ko men yewti ɓe ɗon. Ɓe ɓurtay kañum kadi haray ŋaɗɗireede. Alors que si men fankuno ɗon, ɓen tawɓe ɓen fof no fokkitiri, wano Madame Yaari fokkitirno non, ɓe anticipay, ɓe yaltina ɓe, ɓe adda woɓɓe goo. Un d'abord, fii yo jamaa on ndaaru ka communication ɗon, inna ok, ɓe taw ɓeeɗa hari moƴƴa, ɓe change ɓe ton. No tawa kadi e kon ko tawata haray hino fokkiti ɗo ni, partage de, mi goɗɗo hino ɗo da vidéo stoppen, laisse tomber, je tiens. No tawa kañum kadi e kon ko hino fokkiti ɗo ni, ittugol Dansa Kourouma comme président du CNT adda goɗɗo goo ton. D'ailleurs, kañum kadi ɓeyda nombre wonɓe ɓen ka CNT. Fii honɗum waɗini ɗin ɗon kañum kadi? Si ɗen waawi yiltitaade ɓaawo 2020, hiɗon annditi kañum kadi fewndo Alpha Condé joƴƴino Assemblée nationale makko on, o waɗuno président Assemblée nationale on, on tuma Amadou Damaro Camara. Quelque temps après, révélation ji fuɗɗi yaltude e crise ji tawi ɓe faala ittude kañum Amadou Damaro Camara. Si ɗon maanditi men yaltuno nder ton, men inni on ko wonɓe RPG tigi woni ko yaltini nde yewtere ɗon, holli wondema Amadou Damaro ƴetti contrat de gré à gré jonni ɓiɗɗo makko on. On tuma kañum kadi kon ko ɓe waɗuno ɗum ɗon, ko sifa ɗum ɗon kañum kadi wona waɗeede ɗo e hoore Dansa Kourouma. Malheureusement, ɓe alaa janngude. En anndi e wi'a e Pulal, ko ka gerto hirsete gelle haani ƴoƴugol. Malheureusement non, kamɓe wano Dansa ɗon, kanko déjà taw ko même communauté, kanko e Amadou Damaro Camara. O yii ko ɓe waɗi Amadou Damaro kon, ɓe utilise mo haa ɓe hendi assemblée maɓɓe mo ɓe faalano on. Ɓe créoy ton kañum kadi tension ji fii no ittire, parce que tawi ko ɓe faala ko élément jo maɓɓe mo ɓe fokkintiniri, ko ɓe inata ɓen RPG originel, tawi ko on ɓe faalno waɗde toon. La même chose ɗo kañum kadi ɓe woni e waɗde Dansa Kourouma. Donc, Dansa, pour ton information, parce que j'ai dit désormais que je ne vais pas du tout donner de conseils. Je ne vais pas du tout vous dire qu'est-ce que vous devez faire parce que vous êtes entêtés à aller de l'avant malgré nos alertes. Alors, pour ton information, en plus de ce projet de remaniement ministériel qui est en vue, il y a aussi ce projet de t'enlever, toi, de ton poste de président du CNT pour te remplacer par un autre. Cela est d'abord, aura un double effet, un double message. Le premier, c'est celui d'abord de se débarrasser de cette personne-là qui a été la cause de ce désamour entre le CNRD et la population. Vous avez vu ce bain de foule qui a été forcé, cette sortie inopinée qui n'est inopinée que par sa forme, mais en réalité, elle était bien préparée. Et vous allez comprendre, nous allons vous expliquer pourquoi il y a eu cet accueil chaleureux à la case, à Matam et à Matoto, où le colonel Laye Mamadi s'est offert un petit bain de foule lorsque ça n'a pas été le cas à l'Axe, alors que là-bas, il refoulait du monde, il faisait le plein lorsqu'il sortait, lorsqu'il se promenait là. Il suffisait tout simplement de voir un cortège, même s'il ne fait pas partie du cortège, et voilà que vous allez voir les gens sortir de tous bords pour acclamer ce cortège. Imaginez-vous si dans ce cortège on dit que le président de la junte fait partie, là ça va être le comble, ça va combler toutes les rues. Malheureusement, vous avez vu, et heureusement pour nous, il sent lui-même qu'il y a ce désamour, il comprend qu'en plus de la crise interne qu'ils ont à l'intérieur de ce gouvernement, à l'intérieur même du CNRD, parce que c'est le lieu justement de vous faire ces révélations qu'entre eux justement, ils ne filent pas le parfait coton. C'est vraiment des bisbilles qui commencent, mais puisque la grande muette, c'est aussi le silence, ils ne vous le diront pas, mais nous, nous allons vous révéler la crise interne en ce moment entre les membres du CNRD. Je parle effectivement des corps habillés, sans parler de ces conseillers civils que vous commencez à voir, qui sont d'ailleurs en offensive, qui sont aujourd'hui à l'intérieur du pays, qui essayent de mobiliser, qui essayent de nous faire croire que oui, le CNRD est toujours populaire, qu'ils ont le contrôle de la situation, qu'ils n'ont pas peur, qu'ils sont sereins en un mot. Mais quelqu'un qui est serein n'a pas besoin justement de prouver d'abord par des déclarations que oui, le colonel Laye Mamadi est toujours populaire. Ça, c'est d'abord la première preuve qu'il n'y a pas de sérénité. Deuxième des choses, vous avez entendu cette vidéo où le colonel Amara Kamara parle justement de la raison de cette tournée improvisée, où en réalité, vous vous rappelez bien quand il y a eu des casses avec le vice-maire de Matam, Ismaël Condé, qui est un ancien prisonnier, lorsqu'il y a eu ces casses pour récupérer la casse, il y a eu effectivement des gens qui se sont levés pour dire que c'est de l'acharnement, c'est une chasse aux sorcières qui s'organisait. Figurez-vous bien que ces personnes-là qui avaient contesté ce jour-là s'étaient réunies en groupe ou en groupement pour aller voir le CNRD, leur demander un délai de report ou bien un sursis afin qu'ils puissent rester là. En ce moment, puisque le projet était enclenché contre les militants du RPG à la casse et qu'il fallait satisfaire l'opposition de l'époque, ils ont donné enfin, une fin de non-recevoir à ces personnes-là. Mais ils ont gardé quand même les contacts de ces personnes-là. Donc, lorsqu'ils ont senti que la chute libre était là et qu'il n'y a plus justement de mobilisation, ils ont recontacté ces personnes-là pour leur dire, d'accord, vous avez là une chance pour qu'on vous reçoive et pour qu'on vous donne satisfaction à vos demandes, mais à condition que vous recevez, que vous fassiez un accueil chaleureux au colonel Laye Mamadi qui viendra chez vous. Et vous savez très bien que les casses à Conakry, il y en a trois à notre connaissance. C'est la casse de Madina, qui est au niveau de Dixinn, qui est appelée la Grande Casse. C'est la casse de Sonfonia et la casse de Matoto. Voilà les trois endroits où certains groupes de personnes se sont regroupés en groupement pour vendre des pièces détachées. Entendez bien, une casse, c'est un lieu de vente de pièces détachées, de véhicules, de pièces d'occasion en un mot. Donc, kon ko yi'unoɗon ɗon, kañum Laye Mamadi immi ko yehi ka casse, si ɗon maanditino Ismaël Condé, vice-maire on, o yi'i on reportage ka tawno ɓe yahanno yimɓe ɓen ka casse, lancugol bafoowe maɓɓe jaɓɓita nden nokkuure ɗon. Fewndo on tuma hari, militanɓe ɓen ka RPG hari ko yo ɓe yani e maɓɓe ɓe doole, parce que hari ɓe faalano weltinde militanɓe ɓen à l'époque ka opposition. Ɓen ɓe hewno ɓe regroupi, ɓe immi ɓe yehi ɓe yiidi e CNRD on, ɓe landi ɓen, ɓe jeeji ɓen, yo ɓe accu ɓe ka ɓe woni ɗon, parce que ko ɗon ɓe woni heɓude nguure maɓɓe on. Ɓe salanino ɓe on tuma, kono ɓe ƴetti information ji maɓɓe ɗin, tawi ɓe andi ko hombo woni hombo. Ɓay non Laay Mamadi immike yehi Bambe ton, o yi'i hande kadi ka juulugol taw yimɓe yaltaali, o jindi ton, o waɗi ko waɗetee kon fow, ka o tanƴino to yimɓe yalta e ɓe yaltaali. Hande kadi le ɓe hatonjini e ɗin image ji, ɓe hollata ɓe na han jooni ko populaire, han jooni ko yiɗaaɗo, han jooni ko lanɗo tawɗo haray himo nananeede. Ɓe nodditi ɓen ɗon ka manipulation maɓɓe, donc haray faamee ɗo, wota on felu ɓen yaltituɓe nden ñande ɗon nange naɓirgol terrain on ka leƴƴi leƴƴi. Arten hara e yewtere meɗen nden, fii on waawu faamude frustration on ko tawata kon gouvernement on hande ɗo e ɓe ɗaɓɓude ɗin laawi fow no ɓe waawata hollirde awa han jooni ɓe yiɗaa. Donc ɓen yaltinaaɓe ɗon ko yeetaaɓe wondema si on yaltaali jaɓɓiɗon mo, men aray men jaɓita on nokkuure nden ɗon, men ƴetta men jonna woɓɓe goo. Alors sachez très bien, militants de la CAS, ceux du RPG, on est en train de vous manipuler. Parce que lorsqu'ils vous promettent qu'ils ne vous feront pas déguerpir au niveau de la CAS, c'est un mensonge. Pourquoi ? Parce que déjà, le lien entre la Guinée et le Mali, la junte malienne, a fait qu'ils ont promis, d'ailleurs, désormais, tout le transit, la plupart du transit malien passera par Conakry. Et puisque ce transit malien passera par Conakry, vous savez très bien que les magasins se trouvant à côté de la case de Madina s'appelaient à l'époque Magasin Mali. Pourquoi ? Parce que c'était là-bas les magasins de stock des produits maliens. Donc, pour un besoin d'utilité publique, ils vont récupérer les endroits qui sont autour de cette case-là. Et donc, vous allez être déguerpis. S'ils vous promettent que vous allez rester à la case, ils vous ont trompé. Parce que pour le moment, ils ont besoin de cette foule, ils ont besoin de vous manipuler, ils vont vous faire croire qu'ils ont mis un sursis sur la procédure ou sur l'opération de déguerpissement, alors qu'en réalité, c'est inévitable, ils veulent récupérer ces endroits-là afin de réhabiliter le transit malien, afin que ces personnes-là puissent rester. Ça, c'est à votre attention, c'est une information gratuitement qu'on vous donne, parce que justement, c'est ça le projet. Pourquoi on vous le dit ? C'est pour que vous vous réveilliez et que vous sachiez qu'il y a de la manipulation, et cette manipulation vous sera très préjudiciable. Pourquoi ? La sortie, l'accueil que vous avez réservé est venu aussi s'ajouter à ces actes purement ethniques du CNRD, et c'est là nous allons attaquer notre deuxième point. On a dit crise économique et tension sociale qui sont la résultante de certains gestes posés par le CNRD. Quels sont ces actes ? Quels sont ces gestes posés par le CNRD ? D'abord, il y a ce qu'on a constaté comme l'épuration du fichier de la fonction publique pour extirper les intrus d'Alpha Condé, ces militants-là qu'Alpha Condé avait mis dans la fonction publique et qui recevaient des salaires mensuels alors qu'ils ne travaillent même pas. Ces personnes extirpées de ce fichier se sentent lésées aujourd'hui et sont frustrées parce que ces personnes ont un manque à gagner. Et malheureusement, c'est avéré ou c'est tombé sur une majorité, sur des personnes majoritairement issues d'une ethnie que nous n'allons pas nommer ici. Ces personnes-là aujourd'hui s'estiment lésées. Ça, c'est la première des choses qui explique justement cette crise sociale, cette crise économique qui s'est transformée en crise sociale. Donc, arten e nde yewtere ɗo, ko ko yewtunoɗen naane ɗa, on yaafoto ko mon e jilde ɗo, parce que yewtere nden na enen tun haani nde faamugol, ka findingol jamaa on andina ɓe kon ko ɓe sikkuno ko ɗun si mi jonnuno ɗi exemple ji, ko en andin jamaa on ɓe kawtiruɗen ɓen e jamaa Lagine on fow, wondema ngo jippiro ngo wonɗen e waɗde ɗo na jippiro leƴƴi leƴƴi. Min hannde ɗo toola na fii ɓayare miɗo arde yewta on ɗo e pulal, cippiro angol ko fii yo leñol angol tun daɗu. Non, non, non. Go'o go'o taw ko no wi'a non ka deftere, ko anzir ashiratakal aqrabin, ko yimɓe ma ɓurɓe e ɓataade ɓen fuɗɗorta o yewtude ɓen ɗon, waajo ɓen ɗon. Ko ɗum woni si tawi men gollitiri ɗum ɗo ka Alqur'an. Ɗimmel muɗum kañum kadi ko onon ɗo ɓura manipuleede, ko onon ɗo wona e jilleede hakkille muɗum, weddintine ɗon acciton teewu ngun yaha non ƴiyal ngal. Donc si yewti onon ɗo on faami no woniri non, Allah no ɗuɗɗini on, ɗuɗɗinani on kadi feere nden, ko wallitoto ɗon kon kadi wallitoto cippiro ngon moƴƴa. Sinon, hiɗon anndi on fow yewtere nde mi yewtata nde, mi yewtay fow, mi jamais kadi miɗo ara ɗo jooɗoro leƴƴi leƴƴi. No mi wiiri non non, min ka ɓeynguure an tigi, ko ɓeynguure jillunde nde tawata mi waawataa hollude leƴƴi leƴƴi e agal. Arten non jooni e toɓɓere ɗimmere nden, continuegol ngol, ko honɗum waɗi crise économique o wonti hannde kadi crise sociale. On nanii o audio mo men juini ɗo, Les Espoirs de Korontin, ko tawata haray ɓe yimi nokkuure nde ɓe jooɗinoo e muuɗum nden, nde tawata ɓe ari ɓe egginaa ɗon. Mi waɗa ɗo non pause seeɗa, yaafoɗon lan mi yewta ɗo goɗɗo mo tawata ko menen janngidi. Mi sikki ko capitaine Aminata Diallo, o taw ɗon ko kanko wonno porte-parole CNRD on. Ñande goo mi faljino ɗo e innde makko, mi inni mo ko Asma'u Diallo. Na Asma'u Diallo wiyetee, ko Aminata Diallo. Mi sikki ko capitaine Aminata, kaa ko colonel Aminata, mi anndaa grade makko on. O janngi lycée Kipé. No gasa si mi yewtii ɗo, o waaway lan annditude seeɗa ka yewtere, mais min tigi ko mo men janngidi, en ami commun à nous anndintini mi wondema ko kanko woni hombo. Parce que ko mi woni e wowlude ɗo, ko waɗu ɗum depuis année 2000. Yeggiti année on exactement, est-ce que ko 2002, kaa ko 2003, je me rappelle pas exactement, mais année ɗo mo Dabo on ittano lycée Kipé. Ko ko mi woni e yewtude ɗo, ko fewndo on tuma waɗi. Si tawi non haray mi falju hatta o yaltoya o recadra ɗon. Tawɗo on, o manipulaama, o utilisaama, o waɗa kanko porte-parole. Un d'abord, parce que hari ɓe waɗude ɗum on tuma ko ɓe innata kon promotion de la gente féminine. Ça, c'est d'abord un. Deuxièmement, kañum kadi waɗugol ngol ce pas vers les Peuls, tawno ɓen fewndo on tuma ko kamɓe estimi wondema ko ɓe lésé, ɓe hammiri kadi sengo ɓen ɗon, donc ɓe noomi mo kanko, tawɗo on himo mari kadi on manto ɗon wi'ugol ngol kañum kadi ko debbo. Troisièmement, et non des moindres, ko debbo tawɗo kañum kadi ko mo Labe. Hiɗon anndi ɓeya capitaine ɓe nun, wa doginooɓe nun hari hélicoptère, mi yeggiti innde maɓɓe ko Binta Puncun kaa ko honno, mi sikki ko o jiwo maɓɓe. Jooni non, ko woni mi annda, voilà, ko inna ko lieutenant, Lamine Wansan inni ko lieutenant colonel, oya Aminata Diallo, ko innde makko nden non. No mi wiiri non non, ɓen wi'eteeɓe Binta Puncun, mi annda si tawi haray ko ɓiɗɗo maɓɓe biologique e si haray ko ɓe mo ɓe ne'i. En tout cas, ko kamɓe haray famille on. Donc, ka manipulation mo CNRD wonno waɗde on, ɓe gollitirno on ɗon, voilà, ko ɗum Madame Binta Pilote, goɗɗo inni ɗo, ko ɗum tigi Madame Binta Pilote, ko jiwo maɓɓe woni on ɗon. Hannde ɗo non, ko kanko ɓe ƴetti, ɓe ɓorni ngol ɓoggol ɗon, wi'ugol ngol ko kanko hikki yeeso e yawgol ngol raɗoyooɓe wonno ɓen ka place fugu fugu faga faga. O yi'i combien de fois manipulation mo CNRD woni e waɗde on. Kala an jeyaaɗo hannde e ngol leñol pullo mo ɓannitaaɗo e o CNRD hannde ɗo, ko an kun musuwaaru wona kun utiliseede fii ñittagol. Si gaynaama non ñitteede, ko a ukkoyteeɗo ka nder poubelle. Haray faamu ɗum ɗo moƴƴa, fina annda. Si a sikkii hiɓe ɓannu ma nder ton parce que ɓe yiɗu ma, ɓe ɓannu ma nder ton parce que ɓe faala goo tuunirde ma, ɓe faala kañum kadi haray utilisude ma fii hewtugol e kon ko ɓe faala ɗon. Hannde o debbo ɗo ko exemple très frappant, kon ko tawata haray CNRD on waɗi ɗum. Continue non jooni haray ɗin crise sociale ji. On yi'i ɗo kañum kadi ngesa goɗɗo ka Sunna Basse-Côte ton, taw ɗon innde makko nden ko Kaba. Annditen non hari duuɓi no feƴƴi ɗo, hari tuma inna ngesa goɗɗo sunnaama wo, si a ndaari ko ɓe innata ma ko Balde, ko Sow, ko Bari, ko Jallo. Woɓɓe e maɓɓe hay e yahanano e cuuɗi muɗum ɗi ɓe darni inna e ɓe yaltu nder ton. Ɗon anndi on brigade wonnooɗo e waɗde ɗum ɗon. Fanka ɗon e muɗum huunde wowlaaka. Hannde ɗo non ko tawata kon CNRD on ɗaɓɓiti jamaa Lagine on ɗon waɗi ɗi nomination ji ethnique ji ɗi tawata poste stratégique ji ɗin fow ko CNRD on ƴetti ɗi, ɓe waɗi kadi on manipulation ka ɓe immi ɓe ari ka kaas ɗon. Ɓe waɗi o jamaa yo jaɓɓo ɓe ɗon, donc ɓe ɓurti hollude hannde kadi repli identitaire mo CNRD woni e waɗude on. Ɗum ɗo fow ne joue pas une bonne publicité pour vous. Et sachez, aujourd'hui, c'est le lieu de vous interpeller, vous, mes oncles malinkés. Sachez que ce qu'est en train de faire le CNRD, vous devez vous dissocier de ça. Vous devez vous laver de ces gestes, et actes et décisions, parce que ce qui s'était passé en 84 risque de se produire sur vous. Vous devez apprendre, l'histoire n'est pas là que pour qu'on sache ce qui s'est passé, mais pour qu'on s'en serve. Vous savez, à l'arrivée du CMRN, il y a eu une tentative de coup d'État faite par le colonel Diala Traoré. Colonel, je pense que c'est un colonel, Diala Traoré. Et quand il a tenté ça, avant qu'il ne tente ce coup d'État, il y a eu l'élimination d'un autre militaire malinké dans un camp. Et d'ailleurs, c'est l'élimination de ce Malinké qui avait attiré, qui avait braqué les Malinkés contre le régime à l'époque qu'ils considéraient être majoritairement dirigé par ces Soussous. Pourquoi nous sommes en train de revenir sur ça? C'est pour que vous réveillez et que vous sachiez le danger qu'est en train de faire aujourd'hui le CNRD. Le CNRD est en train de répéter ce qui s'était passé dans les années 80 et qui nous a vraiment causé du tort et qui a été très préjudiciable à l'évolution, d'ailleurs, à ce que nous appelons aujourd'hui la cohabitation sociale. Pourquoi? Parce que quand le CMRN était arrivé, ils avaient nommé un Malinké comme premier ministre, c'était à la personne de Diarra Traoré. Mais à cause de la rivalité entre Diarra Traoré et Fassiné Touré, qui était à l'époque ministre des Affaires étrangères, mais qui jouait le rôle de Monsieur Amara aujourd'hui, il y a eu cette tentative de coup d'État contre le colonel Lansana Conté à l'époque. Mais avant cette tentative, il y avait des bruits à l'intérieur du camp où un Malinké, un officier militaire malinké avait été tué. Son assassinat n'avait pas stoppé le projet, mais au contraire, ça n'avait fait que galvaniser et braquer à l'époque les Malinkés contre le régime à l'époque considéré comme étant majoritairement Soussou. Pourquoi nous sommes en train d'insister sur cette partie-là? C'est pour que le CNRD se réveille et qu'il sache que s'il y a eu le Fatara de 85, c'est parce qu'il y a eu cette tentative de coup d'État. Mais à la différence que cette fois-ci, le colonel Laye Mamadi est venu pour justement désamorcer cela afin qu'il n'y ait pas cette vendetta contre l'ethnie malinké si toutefois Alpha Condé tombait. Mais il est en train de reproduire d'ailleurs pire ce que Alpha Condé était en train de faire. Qu'est-ce qui va maintenant arriver? C'est que les gens, en voyant cette maninkanisation de l'administration, ces manœuvres pour encore installer un autre Malinké au pouvoir, même s'il n'est pas l'émanation du peuple, a réveillé les gens. D'ailleurs, il y a eu de l'exagération et de la manipulation aujourd'hui qui fait que, je dirais, trois régions sont en train de se braquer contre une région. Soyons très intelligents, ne glissons pas dans ce terrain. Ne glissons pas dans ce terrain parce que les Malinkés ne sont pas du tout derrière ce qui est en train de... Je parle effectivement de la majorité. C'est un groupuscule de personnes qui veulent prendre en otage le CNRD et qui veulent d'ailleurs induire le CNRD en erreur. Ce n'est qu'une poignée de personnes et il ne faudrait pas qu'à cause de cette poignée de personnes, qu'on juge tous les Malinkés. Soyons vigilants. Faites stop à ce qui est en train de se transformer en crise sociale. Faites attention. Aujourd'hui, vous avez vu combien de fois il y a une tension au sein des communautés, allant jusqu'à dire que les Malinkés doivent retourner en Haute-Guinée. C'est le lieu de le condamner. On est tous Guinéens, il n'y a pas cette portion de la terre qui appartient exclusivement à une ethnie. Sachez ça très bien. Il en est, si on s'est érigé contre les pratiques d'Alpha Condé, à l'époque qui faisait des nominations qui discriminaient une partie de la population, aujourd'hui, on va encore s'ériger lorsqu'on voit que les mêmes choses se passent et qu'il y a un risque énorme qu'il y ait affrontement ethnique. Soyez très attentifs, vous, mes oncles de la Haute-Guinée. Si vous vous taisez sur ce qui est en train de se faire, vous allez être des coupables par complicité ou par négligence. Réveillez-vous et ne laissez pas cette image se propager de vous que vous êtes en train de vous regrouper en ethnie pour être au sein du CNRD. Je suis en train de vous parler parce que vous ne savez pas qu'est-ce qui est en train de se préparer aujourd'hui. Et ce qui s'était passé en 85 a tous les germes aujourd'hui de se reproduire. Réveillez-vous, réveillez-vous. Si vous cautionnez et vous êtes en train de faire ou d'accompagner le CNRD, d'abord qui n'a pas du tout donné sa liste, les personnes qui composent le CNRD, c'est parce qu'ils savent qu'à 90%, c'est composé des ressortissants de la même région. Aujourd'hui, le président de la transition, il est de Kankan. Son secrétaire général, ou comment on l'appelle, Amara Kamara, il est de Farana. Donc, de la même ethnie que celui du président. Que celle du président. Ensuite, Bala Samora, qui était considéré comme étant la deuxième personnalité, il est lui aussi originaire de Farana. Troisième personnalité du CNRD, c'est monsieur Sadiba Koulibaly. Toutes ces quatre personnes-là sont de la même ethnie, sans parler des nominations au sein du gouvernement. Les postes stratégiques sont également occupés par les ressortissants de la même région. Cela est en train de braquer tout le monde contre vous. Si vous, les Malinkés, vous vous taisez, heureusement que le RPG s'est réveillé pour comprendre que cette campagne ou ces pratiques, ces gestes posés par le CNRD sont en train de braquer tout le monde contre eux. Je salue aujourd'hui ce courage de certains blogueurs. Je vais nommer un ici, avec lequel je ne partageais pas les mêmes avis, mais que j'ai vu qu'il est objectif dans sa lutte. Je parle d'Ansou Damaro. Je parle aussi peut-être de l'autre encore, comment s'appelle, Benito, qui aujourd'hui est catégorique, ils ne veulent pas du tout accompagner. Regardez ce que le CNRD est en train de faire. C'est comme ce polygame qui a deux épouses. L'une sait bien cuisiner, l'autre sait très bien s'habiller. Lorsqu'il veut rentrer à la maison et qu'il a besoin d'invités pour que ses invités soient bien accueillis, il charme celle qui est très bien accueillie et qui sait bien cuisiner. Lorsqu'il veut faire une sortie et qu'il veut s'exhiber avec son épouse qui est très présentable, il fait la cour ou il séduit celle-là qui sait bien s'habiller. Voilà ce que le CNRD est en train de faire. Lorsqu'il fallait avoir de la population, de la populade, je dirais, de la mobilisation, ils ont fait croire que c'était pour délivrer l'opposition qui était majoritairement composée par de Peuls. Et là, maintenant qu'ils veulent avoir cette aile dure et qu'il faut faire le partage de postes, ils n'ont pensé qu'à une seule ethnie. Et ils reviennent vers cette ethnie, pourtant dont ils ont renversé le leader, pour faire croire qu'ils sont là pour les aider. Et c'est là que nous allons attaquer le troisième point, le séjour d'Alpha Condé aux Émirats Arabes Unis. Vous savez très bien, faamon ɗoo non, yewtere nden mi yewtii nde, mi fewtii ɓen haanuɓe yewteede ɗon. Faamon hannde ɗoo Fulɓe, wota on ƴettu Maninka fof jogoɗon ɓe nokku ngootu. C'est très dangereux ko CNRD woni e waɗde ɗoo kon. Si en wattanaa yila, CNRD bonnay hakkunde meɗen ko Alpha Condé bonnaano hakkunde jooɗordal ngal. Fii on ɗum. O yii nomination ji ɗin ɗoo, so yii han jooni CNRD jaɓaali jonnude liste compose ɓe kañum CNRD ɓen, ko parce que 90 à 95% composition liste maɓɓe on, ko yimɓe iwɓe e leñol gootol ngol. Yimɓe iwɓe e région gooto on. Ko honɗum Laay Mamadi ari waɗinkiniri o kuu makko ɗoo? Ko parce que o yii en ɗeɗɗi Alpha Condé haa lutti en ar tun nange mo. Mo anndi non si en nangi mo hannde kadi ko organisugol élection ji jonniten laamiiɗo on. O ari o cifi. Fii en sikku wondema awa hii ko fii argol jonnita on laaminoo ɗon. Mais en réalité ko fii préparagol moƴƴa. Et pour votre information, transition on ɓe faala yo timmu duuɓi 5. D'ailleurs, information mo men hendi on, ko kañum Laay Mamadi fewjani Goïta yo o wi'u duuɓi 5, parce que si o wi'i duuɓi 5, kamɓe e CEDEAO on, si ɓe négocii ɗon, CEDEAO on jonnoyay ɓe duuɓi 2 maa 3. Ɗin duuɓi 2 maa 3 wattoyke duuɓi 2 ɗi ɓe waɗi ɗin, parce que junte on arino ka laamu Guinée, Bamako, Mali Bamako, gibi 2020. 2020 a fewndo ɗoo ni woni duuɓi 2. Si ɓe heɓii ɗon duuɓi 3 jaɓanaaɗi ɓe e hoore 5 ji ɗin, ɓe timmini 5 ji ɗi ɓe faalaa ɗin. Kanko non, o alaa takkaade, ko o faalaa yeetaade en ko duuɓi 5. Aren non jooni ɗoo on ɗoo en yewtaw commenten ko on ɗum Alpha Condé fewnodi Dubaï ɗoo. O yii yewtere no waɗeede fewndo ɗoo ni ka CNT. Mo tawata on ɗoo non, pour votre information, ɓe wonɓe e weltorde ko ɓe yii kon o wi'eteeɗo on ko honno Koteba Duno e kañum Dansa Kourouma e ɓe pooɗondirde yewtere. Yimɓe nangi weltorgol ɗum, inna Dansa sikkuno tun wondema so hewti ka CNT ɗoo ko faalaa kon o waɗata jama. Mi nanno goɗɗo goyno inna buy naati e politique ɗoo par accident. E on accident ko honde tuma waɗi? Ko 28 septembre o waɗi. Buy hannde ɗoo ino intéressé e politique, no yewde fii politique, ɓe anndaa ko honɗum woni politique. Pour votre information, parlement ko nokkuure, si on nanii ɓe inna journaliste no yoɓeede fii yo yewtu, journaliste alaa ka yoɓeede fii yo yewtu. Journaliste yoɓete woni fii yo humpitu, journaliste ko kumpital waɗata. Ko hombo wona yoɓeede fii yo yewtu? Ko députéjo on wona yoɓeede fii yo yewtu. Ko ɗum waɗi ka parlement, innde muɗum nden parle hino ton e man, ko ɗum woni kirɗinoowo goo inni. Parlement, c'est là où on parle le plus et on ment le mieux. Ko nokkuure nde tawata yimɓe ɓen wowlay moƴƴa. Donc, parlementaire ɓe ɓen, député ɓen, ko ɓe yoɓaa ko fii yo ɓe yahu ɓe yewta e innde ɓen tawɓe ɓen lamminiiɓe. Donc no gasa haray onon on faamaali, kono ka parlement hinaa haala tun wonde waɗata, wonde si yewtaama haa alaa ka faamotireede, utte dogay. So ndaari wano Italie, hay parlementji goo Afrique tigi wano Nigeria, maa Sénégal tigi, hiɗon annditi ɗo hara mi yahaali ka woɗɗi. Fodé Ousso e Damaro, ado Damaro wonde non président assemblée, o yaali on vidéo ka ɓe yennindirta ɗon haa ɓe fokkita jogondiregol, yimɓe wowli fii ɗun, sikki ɗun nanndi haray ko ko fuɗɗi. No woodi assembléeji ɗi piirete haa teleeji fusee nder ton. Woɓɓe barminee ton, ɓe naɓee hay e laptaan. Woɓɓe naɓiree ka kaso, après ɓe accitoyee. Donc, kon ko woni e waɗde ka parlement ɗon, c'est dans l'ordre des choses. Ko yewtere, ko ɗun ko pooɗondiral waɗata ɗon. Cela ne signifie pas que wondema on ɗon gooto si dartike dansa, ko faaleɗen ko waɗi. Assemblée ko majorité on, ko ɓurɓe ɗuuɗugol ɓen. Wano on ɗon, par exemple, mo waawi dartaade dansa, o wi'a dansa ɗun ɗo e ɗun ɗo waɗata. Si dansa heɓi on majorité wi'uɓe mo wondema ɗun ɗo waɗay, ɗun ɗo waɗay. Donc ɗun nafataa, faamun ɗun ɗon taw moƴƴa. Andon CNT on ko on parlement remplaci, débat on ko honto duwaɗen mo e naɓude. Naa ko honɗun woni e feƴƴude ka CNT nder ton. Ko CNT on fow ko baleyeteeɗo. Ɗun ɗon non min jonni on information, ɓe mari on projet ɗo hannde ittugol dansa. Fii honɗun ɓe ittirta mo? Ko faaminangol en sifa ka affiche ɗa, wondema awa kañun Laay Mamadi mo nanude ko yewtetee ko. So yewtaama kanko ko écoutoowo population on, ko ɗun waɗi si ɓe ittiri on affiche ɗon. Ɓe annduno goy on affiche o neeɓataa ɗon, hiɓe annduno pasa ɓe waɗu mo tun ɓe faamini ɓe rekili. Awa ka assemblée ɗo kañun kadi CNT ɗo, ko ɗun ɗon kañun kadi ɓe woni e waɗde ɗon, ɓe itta dansa haa gasa, ɓe ɓeyda kadi nombre on, ɓe waɗoya goɗɗo goo, mais kamɓe toujours nombre mo ɓe hatonjini on, ɓe heɓi mo fii heɓugol deux tiers ji ɗin. Ça, c'était juste entre parenthèses fii on humpito. Andon non ɗo hiɓe yewtude fewndo ɗo fii naɓugol mission à l'intérieur. Yimɓe landike men, ko honɗun woni e naɓude on mission? Réponse ji ɗin ko ɗi ɗiɗi. Très simple. On mission ɗon goo goo ko naɓugol mo ka intérieur, ko fii yo ɓe heɓu temps. Parce que kono ɓe pooɗiri temps on woo hannde ɗo, kamɓe ɓe heɓi ko ɓe faalaa kon. Un. Deuxièmement, hiɗon annditi ɓe wi'uno ɓe waɗayno assise nationale ka premier trimestre, c'est-à-dire entre premier et mois de mars. Ɓay non ɓe waawataa nodditude jamaa wonɓe ɓen fow intérieur ɓe inna aree jooɗodeɗen, ko yo ɓe manipule yimɓe ton, e ko ɗoo non jentitoɗon, parce que on wi'ay souvent men dénonce e woni, kono men alaa on yeetaade ko honɗun haanuɗon waɗugol. Ɓe organise e rencontre ji waɗee, accon hakke, yimɓe manipulaaɓe, soodaaɓe, yeetaaɓe, wano par exemple ɓe yahay ka intérieur, ɓe ndaara paysan ɓe remooɓe ɓen. Ɓe inna ɓen paysan ɓe aree hollon ko ɓitta honɗun jogiɗon. Ɓen ɗon ka hakkille maɓɓe, laamu ngun no arde yiidugol e maɓɓe. Ɓe inna ɓe profita o ɓe holla ɓitta ko ɓe jogii kon. Ɓe ndaara chauffeur ɓe ɓen, moodi ɓe ndaara mo kala ɓitta ko o jogii kon, ɓe inna mission hino iwde Conakry, aroowo hollee ɓen ɗon faale mooɗon on. Marɓe problème fii laawi wowla, marɓe problème fii laptaanji wowla, marɓe problème fii lekkolji wowla, marɓe problème fii maakitiiji wowla, marɓe mo kala. Firsinooɓe ɓen inna men alaa heɓude ɗun ɗoo, produit ji amen alaa ka yeeyeede. Aawooɓe ɓen, par exemple, wano pita ɓe Timbi Madina ɓen inna pomme de terre amen on men alaa heɓde no men yeeyira. Meɗen faalaa heɓde ɗun ɗoo, laawi alaa ɗun ɗoo moƴƴa. Ko ɗii ɗoo fow ɓe winndata e kaydi. Ko ɗin kaydiiji ɓe iwdidoyda e mun intérieur ara inna ɗii ɗoo non fow, ko ɗii ɗoo jamaa on hatonjini. Ɗii ɗoo non fow ɗi waawetaake waɗeede e nder oo tan ɗoo. Ɗii ɗoo fow ɗi lanndii duuɓi 4, duuɓi 5, duuɓi 3. Ko on projet woni ɓe waɗude. Ça, c'est d'abord, en wiino ara non ko fii yo tan on juutu. Ɓe woni e waɗirde ɗin rencontre ji ɗon. Ɓe faaminay ɓe golde goɗɗum fii yo ɓe légitimo kañum kadi CNT on wona hii jamaa on jaɓii ɓe. Parce que contestation on fewndo ɗoo ko woni e wiide saakitee moƴƴa yewtere nden, saakitee nde moƴƴa. Ɓe wonɓe waɗde koye tetu e moni koye ɗoo, ɗum accee ɗon goɗɗo ene woodi kipoowo ɓen ɗon. Ɓe gasa ko dernière fois maɓɓe ɓe ndaarde direct on ɗoo, c'est pas grave. Saakitee moƴƴa yewtere nden, on est à 4300. Ɗoo ko parce que leyɗen waɗi restriction e page on, fii wota ɓe fanɗin visibilité on. Ni ni ko en 10 000 personnes, menen ko men woni e haynaade ɗoo kon, on est à 9880. Ko ɗum woni ɗoo ni ni ka wonɗen e ndaarude fewndo ɗoo ni. Faamee non nden en 9000 et quelque ɗoo, presque 10 000 wonɓe e ndaarude en fewndo ɗoo. Faamee ɗon wondema si on mission fokkitoyi intérieur, taw on immoya on jaɓɓoyo on ɓee ɗoo, parce que so on yalti on jaɓɓoyke ɓee ɗoo, wonoyay ko onon ɗoo fow yalti holli faaleeji mooɗon ɗin. Boykoton rentréeji maɓɓe ɗin, arrivéeji maɓɓe. Parce que en wi'i, Na tête CNT on maapini en, maa ko woni e feƴƴude ka CNT, ko CNT on fow wonɗen e raasude ka leydi. Faamutiren ɗum ɗo moƴƴa. Woɓɓe inni ɗo ko 4400 woni ton on, onon ko ɗum reenuɗon. No yaltina, si a ndaari woɓɓe goo ɓe innay ko 4200, woɓɓe goo innay ko 4300. Peu importe nombre ko wonɗen ɗo on. Ko yewtere nde wonɗen yewtude nden, parce que si en gaynoyi direct on ɗo, men naɓanoyay on capture ko njelo ndaari tigi tigi direct on. Faamee ɗum ɗo moƴƴa. Fewndo ɗo non ka yewtugol, en waawataa heɓude on nombre mo jogiɗen ɗo ni, hay o yaltitan ɗon ɗon. Fii honɗum? Hiɓe yoɓi ɓen informaticien ɓe wonɓe arde fewndo ɗo ni ɗannina page ji ɗin fof. Hara ko yewtetee kon nanetaake sakko jokke. Ko honɗum non haanuɗo waɗude fewndo ɗo ni, ko haanɗum faamugol yo jama. On mission mo ɓe woni e wiide yawya intérieur. So on jaɓɓike ɓe, ko ɗum woni haray on reconnaissii taw CNT on. Wota on jaɓɓo ɓe, wota on ndaaru ɓe. No yi'irɗon on ignoriri ɗo ni Laay Mamadi ka Prince Wal, mi weltanike on ɗum ɗon. E kala kadi ka o ignora, waɗee la même chose. Ɓe faaminanay on non goy, ok, awa onon si on dankaaki mo, woɓɓe goo dankoto mo. C'est leur affaire. C'est pas notre problème. Si ɓe faalaa, ɓe hendoto mo, ɓe bamba mo, ɓe jindina mo, ɓe dogida e makko Conakry fof. C'est pas notre affaire, c'est leur droit. Gooto wota nangu innagol, mi yiltitoo kadi e naanen ɗa. Mi yi'ii publication ji ka yimɓe woni e attaquude ɓee ka kaas. Wota on attaque ɓee ka kaas e yewtere. Parce que ɓen ka kaas ko problème muuɗum on ndaari, ko manipulaaɓe. Wi'aa si on yaltaali, jaɓɓiɗon mo, men aray men raɗoo on ka wonɗon ɗo. Ɗum ɗon e yewti. Taw on feluɓe ko ɓittiiɓe, kamɓe kadi ko ɗum ɗon ɓe waawata waɗugol. Maintenant aren non jooni, e kon ko tawata ɗo eɗen yewtude fii Alpha Condé on. Alpha Condé, en yewtiino ɗo ɓe inni himo yehi fii ñawndagol. Enen wi'uɗen ko mbuuɗi o yahani. Effectivement, ko mbuuɗi o yahani. Parce que aujourd'hui, Alpha Condé est pris en otage. Alpha Condé aujourd'hui, c'est quelqu'un qui est pris en otage pour lequel on demande une rançon. Une rançon pécuniaire, mais aussi une rançon politique. C'est quoi ces deux rançons ? Pour faire simple. La rançon financière, c'est celle où on exige à Alpha Condé de débloquer une partie de son argent qu'il a dans les paradis fiscaux et dans des comptes offshore, afin que le CNRD puisse tourner. Parce qu'aujourd'hui, pour votre information, tous les ministères et secrétariats généraux, seuls quatre ont reçu un budget de fonctionnement conséquent. Tous les autres n'ont que des fonds de roulement pour payer, par exemple, les salariés. Aujourd'hui, la dette est telle que s'ils débloquent tout l'argent que la Guinée a, même avec l'opération pour vendre la 4G, ils ne pourront pas du tout satisfaire tous les créanciers. Aujourd'hui, la dette interne de la Guinée, sans parler de celle externe, hein, la dette où l'État doit à des prestataires, elle est tellement énormissime qu'ils ne pourront pas du tout régler ça. Ce qui explique aujourd'hui, par exemple, certaines compagnies de prestations, par exemple au niveau des BTP, qui n'arrivent pas à avoir leurs factures soldées. Pourquoi aujourd'hui ils sont agressifs pour récupérer les biens de l'État. Donc, parlant justement du quatrième point, revenons sur Alpha Condé, pour lequel on a dit qu'il est pris en otage. Il est pris en otage parce qu'il faudrait qu'il libère de l'argent afin qu'il puisse rentrer en possession de cet argent. Mais aussi les cadres du RPG, à cause du fait qu'ils détiennent Alpha Condé, doivent mesurer leurs propos, doivent être dociles envers le CNRD et ne pas se mettre dans la danse pour combattre le CNRD. Comprenez aujourd'hui, chers compatriotes, si vous rentrez dans ce jeu du CNRD pensant que en combattant le CNRD, vous mettez en difficulté votre champion national, c'est une fausse erreur. C'est ce qu'on vous a vendu comme idée. C'est cette illusion qu'on vous fait. C'est-à-dire, plus vous accompagnez le CNRD, plus vous avez des chances de récupérer votre champion. C'est ce qu'on vous dit. Et plus vous êtes en train de combattre le CNRD, plus le devenir ou bien la situation d'Alpha Condé va être difficile. C'est ce qu'on vous vend. Et à cause de ça, vous ne pouvez pas du tout contester ce qu'ils sont en train de faire. Pendant ce temps, vos cadres sont en train d'être malmenés et votre parti est en train d'être décapité. au vu et au su de tout le monde. Mais c'est quand même extraordinaire. Alors que si vous vous joignez dans la bataille, afin qu'on rétablisse l'ordre constitutionnel, on est tous gagnants. Nous, aujourd'hui, on n'a aucun problème. Moi, personnellement, pour ceux qui ont suivi mes vidéos, je n'ai jamais demandé l'exclusion du RPG. Le RPG en tant que parti. Ce n'est pas du tout démocratique. Par contre, ce que j'ai demandé, c'est qu'il y ait exclusion de ceux-là qui nous ont mis dans cette situation actuelle. C'est objectif. Qu'est-ce que ça veut dire en d'autres termes ? Aujourd'hui, ce que nous demandons, c'est qu'il y ait des élections libres, transparentes et crédibles, où on va donner la chance à tous les partis de compétir. Le RPG va venir, mais avec un autre candidat de votre choix, afin qu'on regarde qui est le plus fort. C'est une règle démocratique très simple. Mais le CNRD aujourd'hui, non seulement veut nous opposer les uns des autres, ou les uns contre les autres, pendant ce temps, ils sont en train de décapiter les deux partis fondamentaux, l'UFDG et le RPG. L'UFDG, je pense qu'ils sont en train de se réveiller et comprendre que ceux-là qu'ils avaient cooptés n'étaient pas là pour le bien de l'UFDG. Aujourd'hui, vous avez vu les sorties d'Ousmane Gawal qui a montré sa position. Pour ceux-là donc qui pensaient que la nomination d'Ousmane Gawal était à l'avantage de l'UFDG, aujourd'hui sont bien servis. Il en est de même que les petits, entre guillemets, du RPG qu'ils ont mis à leur côté, ce n'est pas pour aider le RPG en réalité. C'est pour aider la personne ou les personnes de l'ombre que détient le CNRD aujourd'hui, qu'ils vont sortir au moment opportun. Donc, cette rencontre de Kankan, par exemple, où j'ai vu des personnes pour lesquelles j'ai du respect, des hauts cadres, des grandes personnalités de ce pays, comme par exemple Monsieur Kabiné Komara, pour qui j'ai du respect. C'est pas que j'avais du respect, j'ai encore du respect pour lui. Parce que je sais que lui, sa démarche est celle qui est en dessous. L'objectif de ceux-là qui ont initié ça sont deux choses complètement différentes. Lui, il est de bonne foi. C'est un bon cadre. Malheureusement, il est englué dans une démarche sectaire où il va être terni. Ousmane Kaba, je n'ai pas besoin de commenter, lui, ses agissements, ses faits et gestes. Tout le monde connaît Monsieur Ousmane Kaba, que c'est un ethno. Monsieur Ousmane Kaba, d'ailleurs, c'est lui l'initiateur, et c'est le moment de vous le dire, vous du RPG. C'est lui qui est à la base des malheurs de vos cadres aujourd'hui. Parce que c'est un frustré du gouvernement d'Alpha Condé, de la gestion d'Alpha Condé, de Alpha Condé lui-même. Voilà pourquoi lui et Monsieur Lansana Kouyaté, pour qui encore j'avais du respect, ce sont ceux-là qui conseillent le CNRD, pour votre information. Donc, sachez que ces audits-là, qui sont en vue, qui sont prévus, ne sont que l'œuvre de ces deux-là. Je vais vous donner aussi les preuves. Parce que chez nous, il ne s'agit pas tout simplement de spéculer ou bien de faire des supputations ou de faire des allégations mensongères. Je vais vous donner trois indices pour que vous compreniez que ce que nous sommes en train de dire est fondé. Lorsqu'il y a eu cette retraite de Kalia, et que c'est un bus qui a pris les ministres, vous vous souvenez qui a été à la base de ça pour la première fois en Guinée ? C'est un certain monsieur Lansana Kouyaté. D'ailleurs, qui s'enorgueille de le dire. Effectivement, c'est lui qui avait initié la première retraite gouvernementale à Bel Air. Et comme par hasard, ceux qui étaient allés à cette retraite étaient allés par bus. Donc, c'est son idée. Et est-ce que vous connaissez aussi le lien entre Laye Mamadi et monsieur Lansana Kouyaté ? C'est son oncle. Donc, c'est la famille. Vous connaissez pourquoi, et les gens se sont posé des questions, pourquoi ce monsieur Morissanda Kouyaté, comme ministre des Affaires étrangères, qui n'a pas du tout le gabarit, ni la posture, ni d'ailleurs le profil pour être un ministre des Affaires étrangères. Ça s'explique. C'est le petit, c'est un proche recommandé par monsieur Lansana Kouyaté. Ce que je suis en train de dire là, si ce n'est pas vrai, qu'ils sortent pour me démentir sur les liens familiaux. Aussi, vous qui êtes là, vous pouvez le voir à l'œil nu, la similarité ou bien cette répétition des mêmes faits. Et il a dit dans les ondes, lorsqu'on lui a posé des questions par rapport à ce déplacement des politiques du palais du peuple pour le palais Mohamed V. Lorsque on s'était marré sur ça et qu'on avait ri sur cette scène, lui, il avait pris ça à la légère. Il a dit, mais ce n'était pas quelque chose de nouveau. Et pourquoi d'ailleurs les gens s'alarment qu'il y ait eu ce déplacement des politiques dans un bus ? Il a dit qu'il a été d'abord le premier à le faire. Donc c'est lui qui a conseillé le CNRD. Ensuite, le jeune Mory Condé. Saviez-vous que le jeune Mory Condé, qui est le ministre de l'administration et du territoire, c'est un cousin direct au colonel Laye Mamadi ? Donc, quand on dit cousin direct au colonel Laye Mamadi, ça veut dire aussi que c'est un neveu à monsieur Lansana Kouyaté. Ça aussi, ce sont des postes clés et stratégiques. À votre avis, tous ces trois-là de Kankan, ça ne vous dit rien ? C'est aussi simple que ça. Ensuite, allons sur un deuxième indice. Vous vous rappelez très bien lorsqu'il y a eu prise de... Bon, d'abord, continuons avec monsieur Lansana Kouyaté. Lorsqu'on lui a posé des questions, rappelez-vous d'ailleurs que plus d'11 ans, il était en dehors du pays. Il avait fait un retrait complet de la scène politique, allant même jusqu'à s'abstenir de siéger dans l'Assemblée nationale pendant les deux mandats d'Alpha Condé. Et lorsque là, il y a eu coup d'État, il rentre. Et lorsqu'il est rentré et qu'on lui a tendu le micro, lui demandant quel est son sentiment ou son appréciation des actes posés par le CNRD, il a donné un blanc-seing au CNRD en disant que quel que soit ce que le CNRD va faire, lui, il approuve. Un politicien, aujourd'hui, voyant la situation, connaissant très bien le flou qui entoure le CNRD, si vous n'êtes pas un conseiller, sachant très bien la direction, vous prendrez ce risque de donner un blanc-seing, un chèque en blanc à une nébuleuse comme le CNRD ? C'est une question de logique. Donc, si aujourd'hui le CNRD est crédité par monsieur Lansana Kouyaté, c'est parce qu'il fait partie justement du CNRD. Ça aussi, vous pouvez le vérifier et vous allez voir que l'avenir nous donnera raison. Par contre, lorsque j'avais parlé de lui au niveau de l'âge, lui, il a déjà les 72 ans. Et que justement, il y a un recul qu'ils pourront faire pour ne pas lui le blesser. Mais en réalité, ils l'attendent au tournant parce qu'ils savent très bien qu'ils veulent l'utiliser. Le jeune qu'ils ont préparé pour le CNRD, il est connu. Ils sont trois. Le moment venu, nous allons parler de ces trois-là. Parce que à ces trois encore, on a promis la même chose. Donc vous, monsieur Kouyaté, lorsque vous vous regroupez à Kankan, en ethnie pour dire que vous êtes là-bas, ce n'est pas la période de la Mamaya quand même. À ce que nous sachions. Ensuite, maintenant, parlons de monsieur Kaba. Lui aussi, ses liens avec le CNRD. Vous l'avez entendu dans les ondes des médias, lorsqu'on lui a parlé de la situation économique ou bien quels sont les chantiers qui doivent être prioritaires pour le CNRD. Sa réponse a été d'abord pour les crimes économiques, que lui, aujourd'hui, si on regarde et qu'on trouve dans les comptes bancaires d'un fonctionnaire un montant X, la première des choses à faire, ce n'est même pas de dire qu'on va faire un procès pour cette personne, c'est d'aller l'enfermer. Aujourd'hui, combien de vos cadres sont sous mandat ou bien aujourd'hui sont en garde à vue ? C'est pas la faute de monsieur Kaba. Parce que justement, monsieur Kaba veut régler des comptes avec des cadres du RPG. Malheureusement, vous du RPG, vous prenez ces personnes-là comme des modèles pendant qu'ils sont en train de décapiter vos partis, votre parti, pendant qu'ils sont en train de vous attirer des ennuis en se regroupant pour faire croire ou envoyer l'image au reste des Guinéens que c'est Angbansale, ils sont en train de vous faire du tort. Ils sont en train de vous attirer plus d'ennuis, plus de haine. C'est le moment de vous réveiller, vous de la Haute-Guinée, pour chasser ces démagogues, ces manipulateurs qui sont à la base de nos malheurs. Vous avez entendu l'audio de monsieur Kaba quand il avait parlé de la calebasse et du lait. Ça, tout le monde l'a entendu. Lors des alliances en 2010, lui, il est socialiste. Pardon, il est libéral, si je ne m'abuse. Lorsque lui, il est allé faire une alliance contre nature avec Alpha Condé, ce n'était que par ethnocentrisme qu'il l'avait fait. Aujourd'hui, il est à la base de ces dossiers qui sont sélectionnés au tas, Air Guinée, Futurelec, parlant de Futurelec. Parce que justement, il a des griefs contre monsieur Mamadou Sylla. Vous comprenez maintenant, lors du choix du porte-parole, pourquoi Mamadou Sylla avait insisté sur Elhadji Cellou Dalein pendant que lui, il était en train de donner des excuses ou des arguments pourquoi il ne veut pas d'Elhadji Cellou. C'est un haineux, monsieur Kaba. Ceux qui ont étudié à l'université Kofi Annan savent très bien de ce que je suis en train de parler. Aujourd'hui, pour couper court, ces personnes-là sont à boycotter. D'abord par leur communauté, mais aussi par tous les Guinéens. Parce que ce sont eux qui sont en train aujourd'hui de créer des problèmes à des personnes, gel des avoirs, retrait de passeport, tous ces problèmes aujourd'hui que le RPG est en train de rencontrer, monsieur Kaba et monsieur Kouyaté sont à la base. Je dis ce que je dis et je l'assume. Qu'ils portent plainte. Parce que ce que vous êtes en train de faire, les Guinéens sont en train de fermer les yeux parce que c'est la division qui vous permet de le faire. Aujourd'hui, plutôt que les Guinéens se regardent en Guinéens tout court, ils sont en train d'être embobinés par des discours, par des pratiques, par des exercices que vous êtes en train de faire. Et ça, c'est le temps que cela cesse. Parce que nous sommes Guinéens et nous n'allons pas du tout sortir de chez nous parce qu'il y a une guerre ou bien qu'il y a un affrontement entre ethnies. Nous n'allons pas le permettre. La Guinée, c'est une famille. Que ça plaise ou que ça déplaise, cette famille doit vivre en harmonie. Il ne faudrait pas que quelques individus se mettent tapis dans l'ombre et manipuler cette transition pour la faire échouer. Tout simplement parce qu'ils veulent faire le manding, comment j'appelle ça, pour rétablir cet empire de Soundiata Keita ou bien celui de Samori Touré. Ça ne marche pas, nous sommes en 2022. Et quand on est en 2022, une seule ethnie ne peut pas diriger le pays, une seule ethnie ne peut pas prendre en otage un pays. Et d'ailleurs, ce n'est pas une seule ethnie. C'est un groupe, un système de personnes de tous bords qui sont en train de faire ce jeu. Alors, monsieur Alpha Condé doit être libéré. Il doit être libéré et faire face à la justice comme ça se doit. Il ne doit pas continuer à être un colis. Ça, nous sommes contre. C'est l'adversité et non l'animosité. Nous nous sommes opposés à Alpha Condé parce qu'il était en train de faire des pratiques malsaines. Il était en train de gouverner le pays par manipulation et par gabegie. Aujourd'hui qu'il n'est plus aux affaires, ce n'est pas notre ennemi ni notre adversaire. Aujourd'hui, notre adversaire à tous les Guinéens, c'est le CNRD avec sa pratique. Et le CNRD, c'est tant qu'ils sont en train de faire ça. Sinon, au début, nous les avons accompagnés. On n'avait pas de problème. Ceux-là qui étaient en train de s'attaquer à l'époque à l'opposition, c'est parce que les gens pensaient que ce coup d'État a été financé par l'UFDG ou bien par l'opposition à l'époque. Aujourd'hui, c'est clair pour vous que ce n'est pas le cas. Sinon, on n'allait pas sortir pour les combattre. Pourquoi ils ont réussi à nous berner ? C'est parce que justement, ils ont surfé dans ce flou en utilisant les uns contre les autres. Il faut que cette manipulation s'arrête maintenant. Et pour qu'elle s'arrête, il faut que nous, Guinéens, qu'on se donne la main. Hande ɗo jama yaafo ɗon ko tawi ko mi yewti moƴƴa e français. Hande Alpha Condé ɗo, il est pris en otage. Si tawi non ko mo woni e wolde kon na gonga, yo CNRD on yaltin mo ma artira mo. Si aujourd'hui, vous ne vous reprochez de rien, parce que pour votre information, il y a une délégation qui est allée le rencontrer, qui a essayé de le rencontrer. Et cette délégation n'était pas composée que de Guinéens, hein. C'est une délégation d'amis Alpha Condé, de proches à lui, qui sont ivoiriens, sénégalais, béninois et burkinabés. Ils ont tenté de le rencontrer là où on a dit qu'il est hospitalisé. Ils n'ont pas pu le faire. Pourquoi ? Qu'est-ce que vous cachez ? Qu'est-ce que vous cachez ? Pourquoi vous avez fait ça ? Pourquoi vous avez communiqué à la place d'Alpha Condé pour dire qu'il ne veut pas rencontrer même sa famille ? Pourquoi vous avez fait ça ? C'est parce que vous l'avez pris en otage aujourd'hui. Il faut libérer Alpha Condé afin qu'il fasse face à la justice. Vous ne pouvez pas continuer comme ça indéfiniment à le garder. Ce n'est pas du tout possible. Parce que plus vous le gardez, plus vous avez la main sur ces militants et là, vous allez les empêcher de se lever contre vous. Ce n'est pas du tout possible. Aujourd'hui, les Guinéens ont ouvert les yeux. Votre projet d'éteindre nos pages là, ça ne marchera pas. Vous êtes en train de taper poteau. Parce que tant que Marc est là et que nous avons là, parce que vous allez peut-être fermer les pages de certains. Mais est-ce que vous allez fermer tous les réseaux sociaux ? Il y a Twitter, il y a TikTok, il y a plusieurs réseaux sociaux que nous pouvons utiliser. Donc vous êtes en train de perdre le temps et d'ailleurs vous êtes en train d'utiliser les ressources financières de l'État pour un projet qui ne va pas vous profiter. Vous avez tout tenté afin de nous faire taire. Vous avez tout tenté afin de nous diviser. Aujourd'hui, faites la remarque. Tous les activistes, blogueurs et influenceurs ont vu, en tout cas, je parle de ceux-là qui sont objectifs, ont vu combien de fois nous avons intérêt à joindre nos forces et nos efforts pour vous combattre. Parce que vous êtes en train d'utiliser, vous êtes d'abord en train de régler des comptes. Aujourd'hui, Silla Bill Gates, c'est une haine que le CNRD avait contre ce monsieur parce qu'il était en train d'évoluer. Aujourd'hui, après cela, vous savez qui vont être les victimes ? Aujourd'hui, on a parlé du cas de Djenab Nabaya. Vous savez que la personne visée avec ça, c'est Tibou Kamara ? Pour votre information, c'est Tibou Kamara. Et aussi, par ricochet, Monsieur Kassory Fofana. Aujourd'hui, vous les Basse-Côtiers, on comprend pourquoi vous êtes frustrés, pourquoi vous êtes en colère. C'est parce que non seulement vos enfants sont emprisonnés après le coup d'État, injustement, sans qu'on ne sache de quoi on les reproche, si c'était une question de vol. Vous ne pouvez pas cotiser pour payer alors ce montant qu'on a supposé qu'ils ont volé ? D'ailleurs, est-ce que ce montant-là, il était vérifié ? C'est une question de logique. C'est des questions que nous posons. Ensuite, les victimes, les corps de ces victimes-là, pourquoi les familles n'ont pas eu accès à ces corps ? Ensuite, aujourd'hui, regardez cet acharnement qu'on est en train de faire sur les ressortissants de cette région, la Basse-Côte. Cette manipulation ne peut s'arrêter que lorsque tous, on se mettra ensemble pour dire stop au CNRD. Et là, nous allons attaquer le dernier point, ou l'avant-dernier, avant d'aller pour, parce que là, nous sommes pris par le temps. Jama on faami ɗo hannde, ko Monsieur Ousmane Kaba woni e waɗde ngi manipulation, wi ɗo dossier Air Guinée on, Futurelec on, e ko ko on ɗo yiide ɗo Silla Bill Gates en, ko heenu mo mari on, parce que o waɗidi Alpha Condé alliance, alliance mo tawata Alpha Condé respectaali, kala ɓen heɓuɓe geɓe ɓaawo Alpha Condé hannde ɗo mo anndi kanko, parti makko on anndi ton non fewndo Alpha Condé waɗuno troisième mandat mum on ɗo, o jeejuno Alpha Condé fii yo ɓe waɗu mo premier ministre. O yiwno on tuma publication ji ko militant ɓe PADES ɓen waɗuno on tuma dans les réseaux sociaux. Ko on non darotooɗo wi'a kanko o reconnaissant nun Alpha Condé. Hiɗon anndi ko tawanooɗo ka FNDC. Bref, si mi yewtii min fii on, mi perday woni temps an. Faamee ɗo, vous les militants du RPG, je m'adresse à vous pour vous dire en toute amitié, aujourd'hui, les déboires que traversent vos cadres, ces récupérations de biens ne visent qu'à un, décapiter le parti. Vous allez vous asseoir ici, ils vont décapiter le RPG. Le RPG disparaîtra comme a disparu le PDG-RDA, comme a disparu le PIP. C'est le même sort qui vous attend. Heureusement, vous, vous êtes des militants qui êtes restés déterminés, mobilisés derrière le même leader pendant toutes ces années. Ça, c'est un mérite qu'il faut vous reconnaître. Mais aujourd'hui, voyant justement que malgré tout, vous êtes derrière le champion malgré son emprisonnement, ils veulent maintenant passer par cette méthode de dynamiter le parti de l'intérieur. Et puisqu'un parti, c'est des leaders, ils veulent aujourd'hui mettre des dossiers criminels sur tous vos leaders afin qu'ils ne puissent pas être présidentiables ou bien qu'ils ne puissent pas candidater. Ça, c'est un. Deuxièmement aussi, tous les moyens financiers qu'ils ont, qu'ils les dépossèdent de ça. Silla Bill Gates aujourd'hui est une illustration. Monsieur Lounceny Nabé aujourd'hui, pourquoi il est pris, pourquoi il a tout cet acharnement contre lui ? Là encore, je fais une pause pour parler de Monsieur Baïdi Haribo. Vous comprenez maintenant pourquoi cette fuite de vidéo, comme par hasard, qui a fuité 2 jours avant qu'on le destitue. Comprenez par là. Donc, ceux-là qui ont fait fuiter cette vidéo, Ce sont ceux-là qui savaient que pendant toutes ces années, ces cadres-là n'étaient pas avec Alpha Condé par choix, mais parce qu'ils étaient contraints, parce qu'ils avaient ces choses-là contre eux. Tous ces cadres-là. Quand il y a eu fuite de cette vidéo, si vous vous rappelez, nous on a dit que monsieur Baïdi Haribo, c'est plutôt une délivrance qu'il a eue. Parce que finalement, ce chantage qu'il était en train de subir va cesser. Aujourd'hui, c'est un homme délivré, c'est un homme épanoui qu'il est. Ça là, ils l'ont fait d'abord pour opposer les Peuls aux Soussous, afin qu'on fasse croire à l'opinion que la fuite a été faite par une fille peule. Vous vous souvenez de tous les tollés, tout le tralala qui avait suivi ce dossier. Mais en même temps qu'ils puissent démettre votre cadre et sans que Kaloum ne bouge d'un iota, sans qu'il y ait de manifestation. Vous êtes là assis, à l'époque, vous n'aviez pas manifesté pour demander pourquoi il a été démis. Aujourd'hui, ils sont passés à une vitesse supérieure, ils sont en train de vous déposséder. Ça, c'est le CNRD qui fait ça. Je suis en train de vous parler, ce n'est pas de la manipulation que je suis en train de faire. C'est parce que je sais que c'est cette division où on pense que ce n'est que l'affaire des autres qui a permis à tous ces gouvernants de régner sur nous sans qu'on ne puisse bouger. Aujourd'hui, nous avons une chance inouïe de mettre un terme à ce système qui a régné sur nous, excusez-moi, et qui nous a gouvernés. Vous voyez ? C'est pas pour rien, hein. Quand je suis en train de dire ces choses-là, ils commencent leurs attaques. Mais vous êtes en train encore de tirer poteau. Parce que aujourd'hui, tout le monde s'est réveillé. Et vraiment, je salue cette mobilisation. C'est le moment de saluer ce monsieur qui s'appelle, comment s'appelle, monsieur Kamara, Malik Kamara, du côté des États-Unis, ou bien monsieur Bundez. Ils sont nombreux. Elles sont nombreuses, ces personnes-là, aujourd'hui, qui se lèvent pour sensibiliser leur communauté dans les langues que ces communautés comprennent, afin de donner le même message, celui que nous sommes en train de donner aujourd'hui. Il ne faudrait pas qu'en Guinéen, qu'on se regarde en Soussou, Peul, Malinké ou Forestier. Cette différence doit être une diversité et donc par conséquent une richesse. C'est comme un plat de salade. Plus vous avez des variétés de légumes, plus la salade va être bonne. C'est comme ça qu'en Guinéen, nous devons nous regarder. Mais lorsque nous disons que le plat là doit être exclusivement de tomates, l'autre exclusivement de la laitue, et puis les oignons de l'autre, on ne va pas avoir une bonne salade. La bonne salade aujourd'hui qu'il nous faut, c'est lorsque tous les Guinéens ensemble, que nous ayons le même adversaire en commun. Cet adversaire, c'est quoi ? C'est celui-là d'abord qui s'appelle division. Celui-là qui s'appelle ethnocentrisme. Parce que là, ces dirigeants, c'est comme ce qu'avait fait Pharaon. Pharaon a pu régner sur les 12 tribus d'Israël parce qu'il les avait divisées. Tous les régimes dictatoriaux ont pour essence et par force la division qu'ils instaurent sur le peuple. Peuple de Guinée. Peul, Soussou, Malinké, Forestier. Qui que tu sois, où que tu sois, quel que soit le bord politique que tu as, je t'appelle à l'union. Je t'appelle au sursaut national. Afin que tu comprennes que cette nébuleuse qui est là sur toi ne tient son sort est entre tes mains. Son socle est toi. Si toi tu te retires, son château tombe comme un château de cartes. Mais il ne s'agit pas tout simplement de le faire tomber. Il s'agit aussi d'en finir avec lui pour que plus jamais ça. Aujourd'hui, ces déguerpissements qui sont en train de se faire. En 2019, Alpha Condé était en train de faire la même chose. Si à l'époque toute la Guinée s'était levée pour dire stop, ces déguerpissements d'aujourd'hui à Kaloum, vous les aurez pas vécus. Si lorsque ils s'étaient levés pour aller casser des maisons à Dubreka et à Koya, et qu'après le Premier ministre dise qu'il n'a pas été consulté, c'est parce que vous avez laissé les destructions de maisons en 2019. Ça, ce n'est qu'un rappel. Afin que vous sachiez aujourd'hui, ils ne sont forts que lorsque nous, nous sommes divisés. Le jour où on va tous être ensemble, ils partiront le même jour. D'ailleurs, ils reculeront. Ils ont reculé. Donc, haray ɗoo ko mi faalaa yo jamaa on fow faamu. Ɗii tournéeji ministre ɓe ɓen ko waɗi ka l'intérieur fewndo ɗoo, ko yahugol mobilisa ton jamaa on, annda ko honɗum woni ko ɓe faalaa, ko honɗum woni ka ɓe maapori. O yii comme par hasard, ministre jogo yawɗo on intérieur ko ministre Mamoudou Nagnalen. Mamoudou Nagnalen ko honto waɗaa? Naka ka élevage et agriculture, si naa mi faayu. Donc, on faamii ɗoo non, so yehii mo gerde o annda ko honɗum paysan ɓe ɓen hatonjini, ko ɓee ɗoo ɓe huulanoyta équipe CNT on yahugol yiidoya e mum. Déjà ɓe prépari terrain on. Donc, en un mot comme en mille, o mission CNT wonɗo yaade intérieur on, wota gooto recevu ɓe, wota on memu ɓe, wota on sonkan ɓe, accitee ɓe, wota on attaque ɓe, cortège maɓɓe, accitee ɓe. Parce que si ɓen attaquoyaama, hara ɓe heɓii ka ɓe lamitora. Accitee ɓe, ɓe yaha ɓe waɗa mission maɓɓe on. Ko Guinéen ɓe, yo ɓe yaltu ɓe waɗa touriste maɓɓe on. C'est pas notre problème. Kono yawɗo ye yiido e maɓɓe o, innu no yewtude ɓe problème ji muɗum, haray ko an woni e wallude CND, CNRD on no waɗira ko faalaa kon. Ça, c'est un. Deuxièmement, e wi'i men informi on, remaniement ministériel no fokkiti. Mo tawata on remaniement mo on, ko fii faaminangol jamaa on wondema ɓe nanii maapulle muɗum ɗen, ɓe nanii mettu ɓernde mooɗon on. Mais en réalité, ko parce que ɓe ministre ɓe ɗoo ko fokkituɓe démissionnugol. Parce que mbuuɗi alaa. Gouvernement non, si mbuuɗi alaa, on gouvernement no weli cippirde haa. Donc, faami si min inni on ɗoo jogitee jawle mooɗon ɗen. Hino sattigoy parce que kono yaltinirɗon jawle ɗen wo ɗen jawle yeñiri ɗe ɓeydi. C'est vrai. Kono justement, so yii ko tampini en kon ka leydi la Guinée, ko ɗum si men fuɗɗori yewtere nden, ko on annduɗo tawa no anndi, on ɗon ko ganndo, jokkee mo. Kono on annduɗo tawa anndaa, on ɗon ko ɗayɗo, findinee mo. Awa ko ɗum wonɗen e waɗde ɗoo. Parce que onon population on, taw sikku ko finkaari tun woni ko cippirirtee goɗɗo. Hii, ndin finkaari ko maa ndi ƴettee contre ɓen ƴettanɓe ma finkaari. Kono si goɗɗo no jogii finkaari, an hiɗa jogii ɓuri ndin finkaari, ko hakkil kin warrata. Mi nanno mawɓe no wi'a, yimɓe hulii finkaari loowii ndi, alors que ndi loowaaki ndi warii yimɓe jeeɗiɗo. Faamee ngal pulal moƴƴa. Finkaari loowiindi ndin, ko kure ko ndi loowiraa kon ndi warirta. Donc, si ko kural gootal, ko neɗɗo gooto ndi warata. Alors que finkaari ndi loowaaki ndi, ndin no waawi warde yimɓe njeeɗiɗo. Faamee moƴƴa yewtere nde moni e yewde on nden. Hannde ɗoo, population on arme mo jogiɗen on, ko kon ko tawata hiɗen yewtude, yimɓe ɓen no nanude, hiɓe huutorde. Mi adresse o ɗoo non e secteur ji ɗiɗi, parce que ko ɗii ɗoo woni secteur clé ji ɗin. Mi adresse o ɗoo e opérateur économique ɓe ɓen. Hannde ɗoo si innaama ɗoo boycotten activité commerciale ji ɗin. Njulaaɓe goo ɗoo, kamɓe kadi ko tuma fow inni wota en soodu, kamɓe ko fewndo on tuma non ɓe innata occasion heɓike. Yaw soodoya fewndo ɗoo, parce que huunde kaari, huunde kaari no manki. Yahee waɗon. Si on waɗii, o yi'ay menen kadi ko men waɗoyta on kon. Mi wowlaa non mi takkii goy. Mi wowlaa kadi mi wowli ko tawata goɗɗo goo faamiroya no faaliroya non. Arme mo men jogii on fewndo ɗoo ko boycott. Sa yehi a soodoyi ɗin produit ji maaɗa ɗon, alors que en wii hannde ɗoo nii nii, wota on yaw soodoyon. Yen ɗannin si innaama magasin yo ferme, fow ko e fermidu magasin ji ɗin. Si innaama importation wota waɗu, an wonɗo lan ndaarde on fewndo ɗoo nii, mo tawata aɗa soodi oto maaɗa kun Bruxelles, maa aɗa jogii oto maaɗa kun Manchester, hiɗa addude no ƴawriraa kun nii, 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 nii e bateau. Hewtinoyaa la Guinée, yaa anndu kon ko wonɗaa e waɗde ɗon, hiɗa dartaade cippiro meɗen ngon. Ko an bonni haray cippiro ngon. An oo njulaaɗo fewndo ɗoo nii, nii, nii wonɗo e ƴawde e taksiwal. Parce que juldeere nden sutike, hiɗa yaade Bamako, yaa soodoyaa ton basenji adda. Yaa anndu taw kupeerɓe route ɓe no habbi ma. Ɓen non kupeerɓe route ɓe, ɓe anndi fewndo ɗoo hiɗon jinndude e mbuuɗi mooɗon ɗin. Ko ɗum waɗi so wattanii ila kupeerɓe route ɓe ɓen. Si gouvernement on no faalnoo gayndude e maɓɓe, haray no ɓe gayndiino e maɓɓe. Parce que ka ɓe opérata ɗon hino anndaa. Hino anndaa Mamuri ndin. Ko entre Mamou e honno Sumbalako. Tuma kam honno Mamou e Guba. Hammirgol Terlen Dabola on ko hakkunde ɗon e ñaama yara. Iwri Mamou ardugol Kindiya on ko iwi Fello Soore addi Linsarri ndin. Si feƴƴii Linsan on, Terlen Kindiya on ko Segeyaari ndin haa hewti Suugeta. Ko ɗii ɗoo ɓe woni e attaquude. Donc, brigade mobile on, si tawno no faalanoo cippirde coupeur de route ɓe ɓen, hiɓe anndi ko honto ɓe habbitotoo ɓe. Kono nii, nii, nii ɓe waɗi barrage, ɓe habbitii on, so ngarii ɓe jaɓa on mbuuɗi. Mi yewtoray jooni fii chauffeur ɓe ɓen, mi acca mi gaynda taw e opérateur économique ɓe ɓen. Anndu si a dartike ɗoo, a sikkii ko mene wonɗaa e waɗude. A ƴettii jawle maaɗa ɗen ɗoo, coupeur de route ɓe ɓen, kamɓe kadi ɓe anndi période ji ɗi jinndidoton e mbuuɗu ɗin. Ɓe anndi fewndo ɗoo nii njulaaɓe ɓurɓe ɓen yahay fuɗɗoyo waɗugol commande conci ɗin Bamako. Donc, ɗee balɗe ɗoo ɓe sakkoto on entre Kindiya hammugol Daabola on. Onon njulaaɓe iwrooɓe Fuuta ɓen, si a yeeyii haa wonii 18 heures, a ƴettii, a ƴawii e taksiwal, an e mbuuɗi maaɗa ɗin. Ɗa anndi ngal taksiwal ngal hewtataa ɗoo yo niɓɓude Konaakiri. Si a ƴattaama mbuuɗi maa e laawol ɗa tawaa. Donc, jogitee mbuuɗi mooɗon ɗin, onon kadi wota o risku. O yi'i ɗoo yimɓe ɗiɗo ka wara Maamu. Coupeur de route ɓe wari ɓe. Min nata ɓee ɗoo ɓe salii janude ko men wowli kon. Hari ko ɗum ɗon wonnoo koddori e Alla on. Kono hiwee jawle mon, hiwa wonkiiji mooɗon. Ko responsabilité mon. Mi adresse o ɗoo nun jooni kañum kadi e chauffeur ɓe ɓen. Onon ɓee chauffeur ɓe camion particulièrement, mi alaa hewde ɓe taxi ɓen taw. Ko lannda ɗon kon, hiɓe fokkintini ɗon manipulation parce que transit malien on ko Lagine hannde kadi naatirta. Ɓe yeetoto on ɗoo wonndema yo on soutenu CNRD on parce que on heɓay marchéji. Mi yeeto on ɗoo piiji tati ɗi tawata hiɗon anndi kono ɗon néglige fii o transport transit malien on. Mali taw déjà en terme de capitale à capitale, ko Conakry ɓuri ɓataade Bamako, idi capitale ji luttuɗi ɗin fow takko Mali on. Si conteneur maɓɓe tippike Lagine, avantage maɓɓe arano mo ɓe mari on, si tawno laawi ɗin no moƴƴi, ko délai mo ɗi ƴettata on. Ɗun ɗon hiɓe profitude e hoore mooɗon on. Deuxième avantage, poorji ɗi mari ɗi ɗin fow takko ɗon ko poorji wonɗi e gollirde devise maɓɓe on, donc CFA. Lagine ko franc guinéen woni e gollirde. Si ɓe tippinirii conteneur maɓɓe Lagine, ko ɓe yoɓata kon en franc guinéen, si ɓe calculi le même montant en CFA, ɓe yoɓataa wa ɗin. Deuxième avantage mo ɓe woni e heɓude hoore mooɗon. Donc, exigeons onon kadi paiement ji mooɗon ɗin, ko équivalent transport ko luttuɓe wona e yoɓeede kon, tant que ɗun ɗon waɗaali taw on tawtu en. So waɗaali ɗun ɗon fewndo ɗoo on heɓitoyta. Troisième des avantages mo ɓe woni e heɓude e hoore chauffeur ɓe guinéen ɓe ɓen. Chauffeur ɓe non hiɗon anndi koy ko mi tawaaɗo e mooɗon woni e wowlude ɗoo. Transporteur ɓe naɓooɓe ɓen fow transit malien on. Ko guinéen ɓe ɓen tun mari nokkeeli tati ɗi ɓe saggata. Saggande aranere nden ka frontière Kulemale. Ɓe aray ɗon, woɓɓe waɗay balɗe 3, woɓɓe waɗa yontere. Ɓurɓe e yaawude ɓen ko waɗooɓe balɗe 2, si feƴƴa. On retard ɗon, pénalité alaa e makko. Ɓe immoyoo ɗon, ɓe yaha ka scanner. Si ɓe hewtii ka scanner, woɓɓe goo kadi waɗay balɗe 2 ka scanner ɗon, hara transitaire jon araali yiidi e maɓɓe. Deuxième retard mo pénalité alaa e mum. Troisième retard mo chauffeur ɓe guinéen ɓe ɓen heɓata, ko tuma ɓe hewtoyi Falaje ka douane. Ɗon kañum kadi ɓe heɓay retard mo tawata on retard ɗon kañum kadi pénalité alaa e makko. Ressortissant ɓe luttuɓe ɓen fop chauffeur ɓe arooɓe ɓen Mali. No ton woɓɓe goo d'ailleurs ka ɓe feƴƴi frontière on direct ka magasin ɓe yaata. Enen parce que syndicat meɗen on dolna. On retard non mo mi wowlani on ɗon fow no woodi woɓɓe naɓooɓe couche bébé. Ko ko ɓe innata pampers ji ɗin kon. Conteneur ji pampers ɗin. Ɓe yahay wonde ɓe wonna lewru voyage gooto. On lewru ɗon fow on anndi ko jel ɓe yoɓete. Conteneur on ko yewtanoo kon fow ko 500 000 ɓe wattanta on tigi ɗon e hoore mum. En tout cas, haa 2012 no ngari ko ɗum mi wayrunoo. Pays ji luttuɗi ɗin fow pénalité de retard no woodi. Donc ɓe profita e hoore mooɗon onon chauffeur ɓe ɓen. CNRD on non kañum kadi profita e hoore mooɗon. Profite o transition ɗo, réglugol on problème ɗon une fois pour toutes. Sans parler kaydiiji, chauffeur ɓe guinéen ɓe ɓen si kaydiiji mum nanngaama Bamako ton, Mali nder ton on, ibi Sibininkoro haa hewtoye ka ɗuma, sonjaamo marɗon on. Ɗum ɗo fow syndicat ɓe meɗen ɓen. Syndicat on fow fewndo ɗo ko mi teddini ko Koto Aliou Bantingel. Tawɗo on hooroya en hino combattude fewndo ɗo hannde fii liɓugol mo. Si min ni non Koto Aliou Bantingel, ça ne veut pas dire que miɗo néglige ɗiya syndicat ji luttuɗi à l'intérieur. Ko o ɗo mi woni e wolde fii mum, parce que hannde ko o ɓe woni e cippirde contre muɗum. Mi profita mi hiwro ɗo. Général Yaya, même si kanko kadi il est temps qu'il parte. Mi profita ɗo mi hiwro généraux ɓen wano koto frère Ibrahima Khalil, koto Massoudou en, koto Mamad Maliya en, moodi ɓe ɓe tawata ɓen fop haray mi lintaali ɗo on yaafoto lan mi yeggitaali fii Me Chérif Nadel. Haray onon ɗo fof syndicat des transporteurs on men torike on. Ñande mi wi'i on ɗo yon darnu otooje mooɗon ɗen wo. Mi nodda ɗo koto Ceerno Gongore. Mi nodda ɗo koto Ammaaju, fii kala o yiɗata mi wowlu innde makko ɗo. Mi nodda ɗo kañum frère Sayku Wasensen. Mi nodda on onon kala ɓe chauffeur ɓe ɓe mi anndi ɗo hiɗon ñawlini yimɓe otooje. Parce que si innoyaama ɗo gaarugol otooje, ko onon nanngata e yanugol e ɓen chauffeur ɓe koto Madi Kalala en on fof mi noddi on ɗo hatta biw. Kala onon ñawluɓe otowal, fuɗɗi e koto Tayro en, ari haa e ɓe annduɗen ɓen fof. Mi lintataa inɗe maɓɓe ɗo haa sikke miɗo gollidude e maɓɓe ɓe heɓa problème ji. Justement parlant de problème. Taw won huluɓe problème hannde. Taw won huntuɓe problème tawa ko on intimidirteɓe parce que goɗɗo eno wi'i nannga on. Mi darna ɗo yewtere nden mi huuɓintinira e ɗo. O yi'i hannde mi waɗi direct ɗo mo tawata ko direct mo en wowa waɗde e jumaaje ɗen. Parce que justement miɗo fokkiti voyage. Si Allah jaɓi haray mi torike on du'a. On non voyage e wonay ɗo 2 semaines en alaa waɗde direct. Gibi hannde ɗo hiɗen darnude direct ji meɗen ɗin. Ɗi tawata ka cippiro meɗen kadi haray mi woni. On non cippiro mo wonɗen e muɗum ɗo, mi déclaray kadi ko on to mi woni e yaade. Je vais en Afrique. S'il faut mi hewtoyay kadi la Guinée, mi informa ɗo kadi CNRD on ɓe préparo. Parce que buy nangi e wowlugol ɗo inna, fii on ɗum jooɗoto ɗon ka caméraji moɗon ton e wowlugol, haɗi aron ka terrain nder ɗo. Alors je dis au CNRD qu'aujourd'hui j'arrête les directs parce que je dois effectuer un voyage de 2 semaines. Ce voyage, c'est un périple qui va commencer en Europe, qui va se terminer en Afrique, et plus particulièrement en Guinée. Je demande au CNRD de m'attendre, parce que justement, j'ai appris qu'ils veulent me mettre en prison. Parce que justement, on estime que jusqu'ici, Tola est en train de dévoiler des choses qui sont parfois de l'ordre du secret d'État. Et que justement, on veut avoir Tola, faute d'avoir pu l'acheter, de l'avoir afin de l'amener à Coronthie. Alors, félicitations, bonne nouvelle pour vous. Je m'en vais en Afrique, je serai dans la sous-région et je terminerai mon voyage par Conakry, l'aéroport Gbessia international. Je ne me cacherai pas et je l'ai dit publiquement ici. Afin que vous soyez prêts, j'ai déjà envoyé le message à vous, que vous sachiez que je viens. Je viendrai en ma qualité de double national, donc binational, mais je viendrai avec mon passeport guinéen. Je rentrerai en tant que Guinéen. Pour ne pas qu'on dise que si toutefois on l'arrête, on arrête un citoyen de notre pays. Non, je viendrai en tant que Guinéen. Et je vous lancerai le défi de me mettre dedans. Parce que justement, c'est ce que je veux. Et je sais que vous allez être nombreux à me dissuader de le faire. Vous allez avoir peur pour ma sécurité, pour ma vie. Je sais aussi que ma famille va paniquer, se disant que si toutefois tu viens ici, c'est fini pour toi. Justement, on veut en finir. Pourquoi j'ai pris ce risque, vous allez comprendre pourquoi j'ai pris ce risque. Parce que je veux vraiment confronter ces personnes-là. Et je sais qu'il y en a qui m'attendent sur le terrain judiciaire. Je sais qu'en premier, le procureur général m'attend. Monsieur Charles Wright. Je sais que votre nom, c'est Wright en écrit, pas right, le droit. Je sais que c'est votre nom. Je m'adresse à vous aujourd'hui, parce que j'ai dit je ne m'adresse plus au CNRD. J'ai fini, moi, mes plaidoyers à l'endroit du CNRD. J'en ai fini. Mais vous, vous êtes un homme de droit. Vous êtes un magistrat, si je ne m'abuse. Et puisque vous êtes un homme de droit, je vous ferai un test pour voir si vous êtes un homme de droit. Je viendrai en Guinée. Je ne dis pas exactement la date. Mais dans les 2 prochaines semaines, je serai en Guinée. Et je ne viendrai pas cagoulé. Je ne viendrai pas en clandestinité. Je viendrai par le port par l'aéroport de Conakry. Et lorsque je vais atterrir, je sais que vous allez m'attendre. Si toutefois vous ne m'arrêtez pas le jour de mon atterrissage, je sais que vous m'arrêterez les jours qui vont venir. Et c'est justement ce que je veux. Parce que lorsque vous m'aurez arrêté, on peut enclencher la prochaine étape de ce qui doit se faire. Je sais que vous allez me dissuader. Et je sais que c'est un test pour vous, monsieur le procureur. Mais ce test, je prends le risque. D'aucuns diront que oui, le maraboutage a fonctionné sur lui et qu'on a pu l'attirer. C'est bien. C'est peut-être possible. Mais sachez qu'en même temps, j'ai promis à l'entame de ce direct que je vous mettrai dans un piège, que je jetterai une peau de banane pour vous. J'en ai jeté deux. Il y a une troisième que vous n'avez pas vue. Celle aujourd'hui qui est à l'intérieur du gouvernement et à l'intérieur du CNRD. C'est pas orgueilleux, c'est pas prétentieux, c'est pas audacieux ce que je suis en train de faire. J'essaie juste de mener le combat de manière sincère. Je vais terminer mes propos en m'adressant au FNDC. On nanii o crise waɗuɗo on ka FNDC ɗo. On yii nde ñande mi wowluno fii FNDC on. Mi inni wondema mi exprimotaako e fii maɓɓe on. Faamee ko ko woni e waɗde ka FNDC hannde ɗo, hino nannditi e ko ko waɗunoo on ka aéroport. Foniké Menguè e kala ɓen wonɓe responsable, je m'adresse à Ibrahim Diallo, je m'adresse à Koundouno. Yo ɓe faamu force mo ɓe jogii wo, mo ɓe jogii ko jamaa on jonni ɓe. Wota ɓe suɓo goɗɗum goo ɓe acca jamaa on. Certes que miɗo anndi ɓe waɗii jippiro ngo. Miɗo anndi ɗum ɗon. Kono hannde ɓee sukaaɓe iwɓe ɓen intérieur ari tawi ɓe. Wota ɓe wi'u wondema ko plénière tun décidi. Parce que naa on plénière wonno yehi fewti pinkaaje ɗen. Naa on plénière ɗon wonano jokkeede ka nder quartierji raɗe. Hannde ɗo mi hendike informationji bus ɗi tawata miɗo gêné yewtugol parce que ce sont des amis, ce sont des camarades à moi. Mais l'objectivité voudrait que sa yii faayere nden e faljere nden e ooñere nden fokkiti ya yewtu. Ko ɗum no mi faala yewtude jamaa Lagine on. Ko ko jokki hannde ɗo FNDC no tiiɗi ɓuri FNDC on. Pas parce que FNDC on no foofi, non. Parce que système memminaaɗo on ka tawi ɗon RPG, UFDG waawaali dartaade mo. Jamaa Lagine on fof waawaali mo yiigol. Ko sifa on système ɗo kañum kadi fokkitani hannde FNDC on. Jamaa on non duwaaka nanngude wallitagol ɗum ɗo waɗa ngin gerewi ɗon en public. Non. Ko hakkil mi wi'i en gollata. Kin non hakkil, ta yawito kun toso kun maa kun jogiɗaa ɗo kun tawata si a waɗii kun kun ɓeyday. Donc j'invite tout le monde à la retenue. Parce que mouvement ino fokkiti ɗo, si on mouvement ɗo tun heɓi doole, haray mi hulanii FNDC. Haray mi hulanii ɓe non moƴƴa. Kono no mi woni e yewtirde publiquement, mi yiɗaa waɗugol suuɗagol. Ko mi waɗata wo, mi yaltita e kene. Ko ɗum waɗi mo mi gerdata wo, miɗo faalaa yo yaltito e kene. Haray mi haaɗina ɗo vidéo on, o juuti moƴƴa non, kono ko mi juutiniri mo kon on faamay. Mi watta ɗo mi sakkitora honɗum. Fewtugol waliyaaɓe meɗen ɓen, mawɓe meɗen ɓen, cernooɓe meɗen ɓen wonɓe Fuuta particulièrement. Du'aaji ko wonɗon e waɗde kon hiɗi jaabaade. Men weltorii ɗi, men torike Allah yo Allah ɓurtu ɗi jaabingol, yo Allah winndan on baraaji muɗum. Kono men torike on kadi yo on ɓurtu kañum kadi wakkilagol e waawugol hoɓindagol hoore mooɗon, tuma ɓee wonɓe e dartaade ɓiɓɓe mooɗon, soka ɓe, wara woɓɓe e maɓɓe ɓen, ari torii on du'aaji. Si ɓe ari torike on du'aaji, toranee leydi Lagine ndin, wota on torano ɓe kamɓe. Parce que ko wonɗon e toranaade ɓe ɗoo woni e waɗude si no mettande men fii dartagol ɓe. Ko ɗum waɗi si no mettande men fii waawugol ɓe. Haray ko on mawɓe amen. Men torike on ka ɓiɗɗo torotoo mawɗo ɗon. Ka ɓiɗɗo jeejata mawɗo ɗon. Waɗanee men menen hannde kadi ɗin du'aaji mooɗon. Ɓeydee ɗi kadi ɓay hiɗon waɗude. Si on waɗay du'a e ɓeya, waɗee du'a yo Alla ɓurtu ɓe fewnugol. Men torotaako on yo on torano ɓe halakuyee maa kuddi. O'owe. Parce que anndaaka janngo ko honɗum ɓe waawoyta wontoyde. Kono si on sikkii, on yawitike, on sikkii ko ko ɓe woni e arde, ɓe maakana on, ɓe rewa e ɓiɓɓe mooɗon goo kadi, yo ɓen ɓiɓɓe maɓɓe, yo ɓen ɓiɓɓe mooɗon ɗowtuɓe ka mooɗon, yewtee ɓiɓɓe mooɗon ɓen goonga on taw. Waɗon onon kadi ko haani kon. Lanɗo torantaake, parce que o heɓii ka gooto heɓaali. Si lanɗo hewti e laamu ka o torante ko e Alla dandu mo faljugol. Wota goɗɗo torano mo goɗɗum goo ko ɓuri ɗum ɗon. Parce que o hewtii ka haaɗi ɗon. Ko hombo torante ka men toroto on yo waɗu? Toranee ɓiɓɓe Lagine ɓen, taw on torano ɓiɓɓe mon Fuuta ɓen tun. Toranee leydi Lagine ɗen tigi, kono ka serkete, ka kere-kere, hertinanee men menen kadi ɓiɓɓe mooɗon ɓen, sabu men tampii. Men sonjike, men ɓittike, himeɗen mari lewa mooɗon. Hande ɗoo Fuuta ko dogitantee ɗum, parce que Fuuta hinaa Fuutiiɓe, kono parce que Fuuta mo yahaali Fuuta o fuutotaako sonjaa. Ko honno non fuutortoɗen on sonjaa, tawi onon on wallaali en no futiren kon ko Fuuta wi'iraa Fuuta? Futanee men ɗum ɗoo, fii yo ñiiri amen ndi yo ndi welu. Wallitee men, parce que ko ɗum ɗon men hatonjini. Haray miɗo haaɗinde ɗoo yewtere nden, mi torike Alla yo wonu ballo meɗen, yo hawrindin en e sawaaba. Mi weltanike on on fow, senditee nde yewtere ɗoo, wota on ataaku kañum wi'ugol ko maninkaaɓe ɓen fow woni e waɗde ko waɗi ɗoo, ko poignée wun seeɗa yimɓe woni e waɗde ɗum ɗoo. Tawɓe ɓen hiɓe utilisude kadi ɓiɓɓe mooɗon e leƴƴi ɗin fow, fii dartagol on e fii fonnugol, fii bonnugol ka meɗen Lagine. Ta en jaɓu ɗum ɗon, jogondiren musiɓɓe, nantondiren, yurmondiren, wakkiloɗen. Si on yii miɗo wowla ɗoo e Alpha Condé libéré, wota goɗɗo aroy ka privéji ɗoo e wi'ugol la wondema kon ko mi waɗi ɗon moƴƴa. Alpha Condé yo libéré, o fewta justice on. No woniri non men innuno kadi 28 septembre yo kañum capitaine Dadis e kañum général Konaté yo ɓe ar ɓe fewta justice on. Ko on justice ɗon wata anndinde en ko hombo waɗi honɗum. En. Deuxièmement, o yii mi yewtii ɗoo fii Ansu Damaro. Mi yewtii ɗoo kañum kadi Benito, kanko mo nana pulal moƴƴa. Mo anndi ko mo woni e wowlude ɗoo kon si tawi mi takki e si ko bone makko mi wowliri. Mi partagea ko ɓe wonno e waɗde kon. Kono goɗɗo bonnere nden heɓay yimɓe ɓen. Si goɗɗo non fuɗɗike moƴƴintinde, o yii bonnere makko nden, o fuɗɗike waɗde kon ko tawata hiɗa reeni goonga on e muɗum, ta ndaaru mo kanko, ndaaru ko woni e waɗde kon, ndaaru goonga mo woni e yewtude fii muɗum on. Si goɗɗo ƴettii hayre fiɗii ma, naa nden hayre henndotoɗaa fiɗaa kayre. Ko nden hayre ƴettataa yiltitanoɗaa mo kanko fiɗuɗo ma on. Ɓee ɓe wonɗon e yiide ɗoo longtemps hiɓe manipula. Jooni non hiɓe finude. Fewndo ka ɓe fini ɗoo non, wallindiren e maɓɓe, parce que Lagine no wi'irɗen non, ko animosité yimɓe woni e waɗde, kono en réalité hay opposition alaa entre Guinéenɓe ɓen. En fop ko faalaɗen kon, ko yo leydi Lagine ndin yo ndi yaaru yeeso. Kono no woodi hulɓinaaɓe inna, so on accii pullo arii ka laamu, ko o waɗata on kon ko ko luttetee filleede. Ɓen ta feluɓe ko yeetiiɓe ɓe ɓen duwa en cippirde e muɗum. Allah wallu en, o wona ballo meɗen, o hawrindina en sawaba. Yo waɗu ɓuttu e nantondira e leydi Lagine ndin. Yo waɗu yurmondiral e hoore yimɓe, e déjà taw hakkunde yimɓe Lagine ɓen. Parce que kono yurmondirirɗen wo Allah kadi wurtata lanɗo yurmeteeɗo o waɗa e hoore meɗen. En torike mo yo yaafano en bonnereeji meɗen. Ko ko wonɗen e waɗde ɗo, eɗen anndi bonnere meɗen kadi no tawa e muɗum. Yo yurmin en, wota o jogoro en ko wonɗen e waɗde kon. Yo jogoro en yurmeende makko nden, tawnde nden wasi'at kullu shay'in. Yo waɗu hannde kadi nantu e deeƴere hakkundeeji meɗen. O walla en ndi leydi ɗo non yalten e o ɓitta mo wonɗen ɗo. Amin ya Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.